Kristapta lising amaga satret ni funipan Poinugi tara humdoi ni panba lebak pokpa numitki Ayuk pung tara taba Numit na waton lomba matamda Ya school janmastanda Bhaiga Chandra poi Wayan bam chanu sakhaloi kombina Mabu pokpa mamani Mayamung gaura siyamna noga krabada Kristapta lising amaga satret humpu humdoi Tawangi kun mapani pan balibak pok panumita Bhaiga Chandra na amuk hanna Meitei Ningthou oiki Akham chanu bhanumatibu Maharani hapki Mayamung gaura siyamna Murti lingkhattuna lalamba Radharaman adu Bhaiga Chandra na lale Bhaiga Chandra na Ningthou oiba chahi ama pharakpada Moirang Ningthou oiriba khelai nungnang tilhaibana Moirang su Meitei Lepak kumna maning makha tamna khutkan pangalna pange khaladuna Meitei Ningthou da lamni gadabagi sagol tongduna sana konungda changlakle Bhaiga Chandra na matul Moirang Ningthou bo harau taramna okjakhi chamin thakminnaduna wari watai saduna ngaihak phaminnaraga khelai nungnang telhaibana haire maklauren ibungo Mamana Ningthou oiduna paliba Moirang Lepak kasi Mine yambane Lamna pikpane Kunjaw leichaw na panba ngamdre Lamlen chinga chingi makhadagi Moirang yoba pawba si Mamagi lam oijerage haibabu Wadu tabada Bhaiga Chandra Matul libungo Lepak niba si Ibadaho singi sana haktaktagi chatnarakte Pisho pinarakte Bhaiga Chandra gi wadu thattuna Nate maklaurem Mamana lam karamduna niba nate Ikmanduna Mi leiba chandaduna Loktak kongbanda Wana pop haraga leinaba Tangjing chingi chingmai ketuna Kundabado Mamana yengba nungaitre Maklaurem na chingadagi piningdrabasu lamlen maibam lokpa chingdagi pibiyo mamagi awabasu khangbiyo do khelai nungnang telhaibagi wado tabada Bhaiga Chandra thamoi phathaba ngamdre makoi machil manau ahumbu pokpi palem mamaga pokminnaba mamani khanduna bevhar kairamdaba Bhaiga Chandra sauduna haire matolibungo aduk yamba lamdi hairono Yatum matonda pakpalibak macet ama pauba namakti piba ngamjaroi Mamaki wado tabada Khelai nungnang telhaibana Mamai ngangna sauduna Wa makhatadana phamambadagi hogatlaga Makoki koyat lautoktuna kalamlaga Moirang pangki Moirang Ningthou na Mathak thongba Meitei Ningthou da utliba lamchat bevharasi Kanagumba miyoy ama oiramlabadi Kudakta mathuai mangbagi dandi piba yarabani Adubo Machin manawbu pokpi mamagi maupuane Mahakina mamane Amaronda Machin manawna awaba taraba matamda Yokpi thakpi khibata natana Magi khuzil thorangdagi Ningthou khubam phangbane Masi khallubada Dharma kainingdaba Minungsi khanglaba Bhaiga Chandra na Asawbo pumnamak thazillaga Maru luktuna lehoki Maning makha tamba Ningthou ama oina pange khalliba Marau chawba khelai nungnang telhaibado Ningba kaiduna tumba chaba ngamkhidre Karam tauna Mana ninglibadu thunggadage Tare tara thokna khalluraga Moirangi hapnaiba nongthonbabu Awada thaduna Awa Ningthou da Machanupi leima thajage Ngai sel oisi Meitei Ningthou da landabada tengbang biyu haijabada Yabiraduna Meitei Lepak talandanaba Awa tengol tharakle Pawasi mangjongnana Khelai nungnang telhaiba laktuna Bhaiga Chandra da taklare Langi pawadu tabada Bhaiga Chandra akiba leitana Awaga lan thengnanabagi langi thaurang taurakle Mahusana Awadi ising landa hinade khangladuna Ahingda mi thaduna Wangbal pali thualaga Wangjing turel Arong turel thingatuna Turel anidagi sungalakpa isingna Nongpokki lamhang tuhangdana tana Labuk phawba isingna pathoktuna Achawba ipak ama oina uhalle
Meitei Lanmina, he tongduna ising lantok laga, lam tengnabada, awa maithiduna maray paktahan ki. Kelay nung nang telhaybana, hepna iba nong tuan babu, awada amuk hanna thaduna, Meitei Leibakta, amuk tanga, lo na landabirakho. Moirang Ningthou isamak, aigi miyam galoina na lan pangjage. Aigi isanupi da natana, arayba sanalo paso katsage, nakapon ba Ningthou oijage, haijarure. Kristapta lising amaga satret humpumari wakching thada awa Ningthou na kusukulay masing su na puba mi yam laba awagi tengol achowa tharaktuna lan tarakle. Pawo sitabada Bhaigachandra matol ibungo Harichan Senapati na luching laga awalan ngak naba tumu phawba changsinduna tumu kaithenda akan malan thingnabada kulay phaba awaga mayok naba ngamdana halakle. Lan pham maduda Naharup Hazari, Ketri Saityainana Chingba Meitei Lanmi Karasi Hoki. Pawa Sitabada, Bhaigachandra Maharajna, Pairelgi Kunipani Panba Irai Numita, Meitei Lanmi Tengola Mapuraga, Kakchingda Akan Balan Ban Saduna, Awaga Lan Tengnarami. Lan Phamadu, Baji Haridas, Dharlak Chan, Amadina Kanba Hazari Ahumda Sinaram Laga, Bhaigachandra, Anoba Lanmi Thazinnaba, Sana Konung Panglatle. Kakching Gilan Phamda, Awana ising Zawbugum Puzilak Padu Tingbangam Daduna, Meitei Lanmi Pumnamak Samji Kaiduna Chenaki. Pawa Sitabada, Bhaigachandrana, Mazai Bungo Lavanya Chandra, Amasung Madhu Chandra Anigaloinana, Usoi Pokpi Tana Lakle. Maharasna, Lavanya Chandra, Madhu Chandra Anigaloinana, Usoi Pokpida Awaga Kan Balan Tingnabada. Missing Yamba Kulai Pava Wat Tengolgi Mamang the Kang Bangam Daduna, Meitei Lanmi Laning Halle. Jumlang Pata, Awa Lanmina Kwishelaga, Lavanya Chandra, Madhu Chandra Machin Manau, Anibu Pakre. Nakalamaromda, Bhaigachandra Maharajna, Manai Kumbong Chandramani, Nandalan Machin Manau Galoinana, Hakan Balan Tingnabada, Awa Tengol Bulakjaduna, Wangjing Salung Ten, Ngairong Ten, Konbalam Power Taktokle. Matam masida awa tengol na machanupa anibu phakre pau tabada Bhaigachandra sauman kibana masa thak thak tikna maya krak krak chikna akiba leitana sagol tongduna arambai tendong thadayan makutta thangsang pairaga machanupa anibu kange honnabada awa Lanmina palon sana question-duna ngakibadagi henjinba ngamdre ningba kaina sagol mamai leiduna sana kunung panglatle. Awa Lanmina ising Zawbugum Puzilakpadu Tingbangam Laroi Kanduna Maharaj Bhaigachandrana Taurani Chinga Kambi Rani Anine Wangkai Pandit Gopiram Ayekpam Rasman na Chingba Manai Masal Karagaloinana Sana Konung Thadok Lam Laga Nongchup Pang na Chelaktuna Sangai Tenda Hingama Palle. Awa Lanmina Meitei Lanmi Pagadabagi Kongul Liduna Tanaraklabada Sangai Tenda Panbayadaduna Ngaprom Jingjen Landuna Karam Palenda Ahing Amalek Laga Amuk Laktuna Ayang Kul Yaure Irang Ture Landuna Hobam Kul Taraga Kebu Chingi Haukunda Ahing Amale Laga Awang Pang na Tibo May Romda Laktuna Kanuma Turel Mapanda Awang Hawyam Tengnare Awang Hawyam na Mabu Paraga Hatke Torak Labada Ay Meitei Leibak Ningthou ne Himing na Bhaigachandra Kawi Haibada Hawyam na Thazadre Aina Haribasi, Tazadraga, Namit na Yengzau Hiramlaga, Makutta ta Paiduna, Mabdho Pakang Bagi Minglen Sonduna, Tengo Roll Chong Laga, Put Kun Mukpak Panungpak Amagi Matakta Chongkat Pada, Kongul Tare. Madu Ubada, Awang Hawyamna, Laini Kanduna Mabu Kire, Sauganu Temzillaga, Mana Chatkadaba Sambalambi Taktuna Lamjing Bire. Hawyamna Takpa, Sambalambida, Maharaj Bhaigachandrana, Manai Singa Leptana Lakpana, Kasar Lebak Yoraktuna, Kasar Ningthou Sandhikari Konung the Lengsillaga, Changjapam Lautuna Lake. Bhaigachandrana, Maitrabak Tadoktuna Chien Kravada, Awana Matam Karalaktuna Lairingai, Moirang Ningthou Kelai Nungnang Telhibana, Awa Ningthou the Changjaduna, Magi Makapon Ban Ningthou Waina Panjage, Haijabadagi, Yabiraduna, Mangonda, Maitrabak Sinaram Laga. Awa Lanmi Karadang Maray Baktahan ki. Kelay Nungang Telhaybana,
Kangla Pambal Makti Kadana Matam Karangak Senduna Bhaigachandragi Michang Oiramba Mi Makai Lona Hat Pahurakle Bhaigachandrana Kasar Ningthougi Manakta Saidangduna Leire Pau Tabada Maharani Bhanumatina Mazaibunga Hemchandraga Loinana Kasarda Laktuna Mapabungi Nakta Matam Khara Leiramlaga Machanpa Animak Naduna Shiki Garbaniwas na Poklamba Masaibungo Dulbasai Laukrakpam Hazari Singakam Hinau Kanba Sanglen Hanjaba Sriram Makoi Maribu Moirang Ningthou Khelei Nungnang Telheibana Hale Olak Pachahira Moirang Pali Tholamba Manau Nupa Chandram Niga Ningai Tongnabadagi Manau Nupabu Hatoklaga Yekna Tingkhang Leitana Khelei Nungnang Telheiba Meitei Lebakta Ningthou Oina Maning Makha Tamna Palakle Awana Maitra Bakta Landaduna Medingu Bhaigachandra Marai Bak Thadokuna Kasar Ningthougi Nakta Changjafam Lauduna Leiribagi Pawase Bangla Dalaiba British ki Angam Athou Singna Tarabasu Meitei Leibakta British Sifai Thabagi Wafamdi Kangthok Ningkhide Maramdi Matam Masida Afghan gi Ningthou Ahmad Saha Abdali gi Mayok Talandanaba Delhi gi Ningthou Saha Alamna British officer the city Pirakpadagi British Sifai Ayamba Delhi da Thakirami Matang Asida Bhaigachandraga British ka sahi tongnakiba Krisapta Lising Amaga Satret Humpunithoigi Yanachi Adugi Matangda British ka Meitei Ningthouga Mari Leinabagi I Pau Pumnamak Pumkau Kaukre Langla Langjin Khangkhidre Matam Masida Kasar Ningthou Sandhikari Asi Tekhau Ningthou Sargadeva Rajesorgi Makha Ponduna Leirami Nongma Sandhikaribu Tekhauda Laknaba Kaubada Laktabadagi Sauduna Tekhau Ningthouna Magi Senapati Barabarwa Chaladar Fukan Hazarikaga Lanmi Kharaga Kasar Ningthougi Manakta Tharaklabada Sandhikari Chattaba Yadaduna Bhaigachandra Puraga Tekhauda Lakle Kasar Ningthouna Samu Maya Mari Samu Nipal Firo na Chingba Maman Yam Laba Potchai Kayamarum Tekhau Ningthouda Katle Bhaigachandra Su Sanagi Pukham Amaga Sanagi Mayhang Aniga Tekhau Ningthouda Katlabada Sauramba Tekhau Ningthou Sargadeva Haraure Ningthou Anina Thunglaba Numit Asida Tekhaugi Angam Mathou Suna Tinduna Tekhaugi Afau Isai Sakpasing Kauraga Isai Sakhalle Asamgi Sumang Lila Ravan Vadha Sanhanduna Yangminnare Ningthou Anina Sargadevada Meiteina Awagalan Thingnabada Tengbang Biu Haijabada Yabiraduna Bhaigachandra Tekhauda Thanamlaga Sandhikari Maraibak Tahalakle Bhaigachandrana Matam Khara Leiba Sida Tekhau Ningthou Sargadevada Bhaigachandragi Matik Magun Mathauna Khanghange Meitei Ningthoubu Matik Chaba Ikai Khumnahange Khaladuna Mabdhau Pakhangmana Ningthougi Samu Yaisa Amukta Ngaudabadu Machum Taduna Ngauhalle Manakta Mi Changbangam Daduna Yotki Pauron Londuna Thamkhre Matam Masida Tekhauda Mi Thaduna Lona Pau Lauriba Manai Singi Machindagi Tekhau Leibakta Bhaigachandra Leire Pau Tabada Khelei Nungnang Telheibana Tekhau Ningthouda Iba Chithiyama Manai Nupa Humda Sinaraga Tekhauda Tharakle Chithi ki warolde Tekhau Ningthou Rajesor Nahaki Nafamda Meitei Ningthou Khelei Nungnang Telheiba Aina Chithi na Khanghan Khibani Ningthou gi Manakta Meitei Ningthou Sasinaduna Leiriba Nupado Ningthou Sembani Mahak Meitei Leibakta Leiba Yadaduna Chien Khibani Mabu Thuna Hadhoudrabadi Tungda Nahaki Yeknaba Oirakani Khelei Nungnang Telheibagi Chithi adu pabada Tekhau Ningthougi Mabuk Ningda Chingnaba Poktuna Angam Mathou Phamnaiba Sing Kauraga Wa Tanarakle Meitei Ningthoudi Laigi Macha Masuni Haine Mahak Asengba Meitei Ningthouni Khangnanaba Ningthougi Samu Yaisa Manakta Mi Changbangam Daduna Yotki Pauron Londuna Thamliba Angauba Samu Ase Kangjaibungda Thadoklaga Bhaigachandrabu Miyam Mamangda Phahansi Angauba Samudo Maya Paiduna Phabangam Labade Meitei Ningthou Asengbani Khangnasi Sengdragana Samubu Hadhansi Lepnare
Tekhau Ningthou Manai Thaduna Bhaigachandrabu Kauraga Magi Angauba Samu Yai Sadu Khara Tehanbiu Ai Tongba Kire Hairakle Lanpamda Masanupa Nibu Awana Phakibadagi Thawai Waduna Leibane Yeknabana Maraibak Mulhoduna Lan Chelakpagi Nungai Tabane Manakta Mi Changmangamdaba Angauba Samu Pau Haibasida Bhaigachandra Haifam Topam Kangdaduna Maru Luktana Tare Tara Thokna Wakal Tauraga Meitei Ningthou Macha Singi Matik Mathauna Maringzel Mahak Thakta Mayeng Tahan Bayade Ngamle Samu Angauba Pharaga Mirai Pakta Mingchat Thamam Lage Ngamdaba Thokle Irei Pakini Thawai Thadoke Haina Mabukningda Chap Yungna Leple Bhaigachandrana Tekhau Ningthou Yenglaga Maharaj Rajeshwar Nahaki Narai Pakta Saidanguna Naral Nathum Chaduna Leivanina Nahakna Haiba Pumnamak Aina Tauba Tabani Aduna Hayeng Mia Mamangda Nahaki Angauba Samu Yai Shadu Maya Paiduna Pharaga Tihange Bhaigachandragi Wadu Tabada Tekhau Ningthou Haraure Angam Mathau Singsu Mathwai Nungaire Bhaigachandrana Tekhau Ningthou Vidai Tongnaraga Magi Leipam Tana Halak Palambida Chatli Haibadu Mangaire Wakanna Langoi Chankre Kongthang Kuding Kurau Chele Mabungona Maithong Langsinna Changlak Pado Ubada Rani Anido Nungsa Thire Sangsellaga Meng Laba Mawahaina Haire Tekhau Ningthouge Karamba Akanba Mayathang Leibage Nanai Nubi Ekoyani Su Iningthouge Awabada Saruk Yazage Mina Ningbana Ama Laina Tambana Ama Haibado Ngasi Aingonda Thokle Awagi Kaishum Sangda Leiriba Isanupa Anigi Laman Kumge Meitei Leibaktagi Awabu Tantoke Kanduna Imanaba Tekhau Ningthouda Changjapam Niduna Leiba Se Aremba Oire Hayeng Kangjai Ningthougi Angauba Samu Manakta Mi Changbangamdaba Samu Yai Sado Maya Paiduna Pharaga Tihanba Tari Laibak Thiraba Bhaigachandra Aina Mirai Bakta Shiraba Matungda Nakoyani Aigi Tung Inge Kalakano Irei Bakta Handuna Awagi Kaishum Sangda Awaba Kangduna Leiriba Pari Ibungo Lavena Chandra Madhu Chandra Anigi Kungul Lirucho Mapaidi Ichani Gilaman Kumbangamdana Mirai Bak Tekhauda Punsi Lomu Nongdamba Manatam Krabane Masi Hairam Laga Masagi Maichakna Thamoi Puba Yaratraduna Bhaigachandra Poirei Meitei Chanale Pak Ona Machani Bukauduna Nong Kumbagum Kablatle Mabungogi Matawubada Rani Anido Thamoi Puba Yaratre Milu Anida Tatana Pirang Sintaraga Imagi Bungo Lavena Chandra Madhu Chandra Nakoy Anidi Awagi Kaishum Changda Ontok Nawana Lairi Nida Ko Haiduna Machabu Kauduna Hik Kapkre Ningthou Ngak Sheliba Manai Singso Pawasi Tabada Mathwai Wakibana Matimbal Matak Makha Kankre Numitado Ningthou Rani Danatana Manai Singso Sagani Takani Kangdana Mathwai Waduna Magi Tumpam Kada Tumin Changnake Wakalna Tumbayana Kide Bhaigachandra Sagani Takani Kangdre Pamangda Pak Taraga Pamduna Leire Pothage Hipke Ningdre Meitei Leibakta Lehoriba Mayambung Gaura Syamgi Haktaktagi Seva Chattuna Laklaba Radharaman Ibungo Ibema Anibu Ningsing Laduna Milu Napom Tingamdraba Pirang na Tumatuna Kappa Horakle Sang Laba Hingado Bhaigachandra Mikup Amatta Tumdana Wakalgi Ipakta Tauduna Changjo Mapa Kangdana Wabagi Mapal Naidare Kappagi Loiba Laitare Nongalam Daigi Inglaba Nungsitna Masada Yerekpada Bhaigachandra Urol Tumtake Lapa Nakpalaitana Thamoi Sengna Pukning Septana Ningjaba Manai Ginakta Lengdana Leiriba
Manayna wababu ubiba mapuna manaygi ningba pukningbu thunghanbirage khanduna ningthizaraba phijet leitengna makutta basi paiba momon nokpa minokna taibang jibabu sumhatpa Sri Govindagi ningthiraba murtina Bhaigachandragi mamangda lengbiraktuna momon nokna hari Maharaj Bhaigachandra karigi wari bano nahaki natik nagun asengbado tekhau ningthouda khanghange khanduna aina ningthougi samu yai sa ngauhanmani angauba samu yai sa ado ai phabige nahakna mirai bakta awana khangduna leiba si matam kuire aige loinana Meitei leipakta chalasi ningthou khubam hanjanjaro mabungogi wado tabada Bhaigachandra Soron sokna kurumlaga he Govinda ibungo nahakna Maitrabaki ningthou oibiyo nanaina bandari oijage asi haina kolare nahakna aibu Maitrabaki ningthou oyo hairabade aigi murti asiga manana sao ai kaina chingda thaibong pambi oina hoduna ngairamge masi hairamlaga Sri Govinda mangthokre Bhaigachandra mikap thorakle mamangda ukhiba ningthizaraba Sri Govindagi murti bo thamoida mayek sengna mami takhiba adu ningsingladuna premgi ithak horaktuna milu animak chotle makhol thokna hik hik kaple mabungogi mikap khol adu tabada uron tumtharuraba rani anido mikap thoktuna hogalakle nungsa thibaga loinana sana nakta changlakle mabungoda hangatchabadi ngamda chap leptuna maru lupthana leire manai dubi anigi mataudu ubada Bhaigachandra momon noktuna haire ibema animak ngasi aigi mangda Sri Govinda lengbiraktuna samu yai sa angaubodo phabigani waruganu takpirami aduda sunatana mapu manai nangangna khiba waram pumnamak ado Rani anida mathang sitna tambada ibema anido haraubagi ngamkai leikidre nungai mankhibana milu pirang ihourakle Meitei Ningthou Bhaigachandrana Samu yaisa angauba phagani haibagi pawase tekhau leibak sinba thongkhre tekhau praja miyamdo ayuki changal charaga kangjaibungda samu phabagi kumai yenggadabagi tilakle mi tana phingou phaukhre tekhau gi miyamna song tawre pal khare sagai mathakta tekhau Ningthou sargadev manai singaloinana lengkhatle nongan baga Bhaigachandra Maharaj masa singdoktuna iru maithajaraga mangonda hairuk tanga pana tanga leisan suna lengba phajaraba lei pareng tanga da haplaga dhup thaumai thaduna ngarang mangda ukhiba Sri Govindagi murti thamoida ningsingjaraga makhut lonaduna kattuna kurumle ayuki saklen charaga khamen chatpa phaijom setle Resam purit kundo thinba sanana phiban chenba purit tolisille luthangda khulang phi yele sana khuji tal siraga Sri Govinda da katpa nirmala lei parengadu marai baktallaga mangak samda sijelle thamoida mala konduna wangkhai pandit Gopiram ayekpam rasman kairungba nina sana thogal tauraga pungpham khenpham chana jatra tauduna Kangjaibung tana laktuna tekhau Ningthougi manakta changlakle Bhaigachandra lakpa ubada sagai mathakta phamliba tekhau Ningthou Rajeshwar sagaidagi kumtharaklaga Ningthou aniyedu nungsina lengonnare matam masida tekhaugi miyamna Bhaigachandra ubada harauna nil khongduna laurakpa miyamgi konjel tabada machum tariba samu yaisa adu ngauba hengalaktuna Kek na lao na kong laga yot ki pauron ture kadawre. Tekhau Ningthou na manai singda samu thadoklo yathang piram laga sagai mathakta lengkhat khare. Samu gi thong poriba manai singna
ยศกิปรนอดูสัตละกะทงหางดกปะดามนุงดะเลยดิบะเงาบะสามูอโดมาปานดะทอรักเลยมียามกิคอนเจลตาบะดาเงาระบะสามูยายชาสมานนะบะอูบะดาแรงมันนะบะลากปะดาสะเทงนะกิมาตากมอสาวบะนะมังวยนะเค้กลาวนะโคงดุนะสาวนะลากปะดอูบะดาสรีกวินดานะมามังดะเลปีรีตุงดะมาบุงโอกิทาวกลตาวจรีมาปุกนิงดะขันดุนะไบเกจันดรากรีชุนาสุงดานะสามูกิมานักตะสังสิลักเลยอังเอาบะสามูอดุนะไบเกจันดราโบฮัลละกิมาตากมคงทางลาวนะทางดุนะจังสิลักปะนะมานักยาวกดะบะลัมมรีมังอารมไงรักละบะดาให้นำนะจูระบะเลยนำนะฮาระบะสรีกวินดะกิอังกะกันทะเจนบะนุงสีระบะเลยปะเรงกิเลยนำมาโดนุงสิตนะหมดุนะสามูกิมานาตอนดะพังบะดาเงาระบะสามูอโดขังโหดนะมาซาปุงประตูจงเลยจับเล็บตัวนะมามิดอันนี้ดอกุบตะบะมาใครใบเกจันดระดะมุนในเองดุนะเลยเรจีบะบุนุงสีบะดาร์มาเลยบะมินุงสีขังบะใบเกจันดระสามูกิมามิตตะสริกาวินดกินุงสีระบะมูร์ตีโอยนะอูระดุนะมาจุมตาดุนะเงาระบะสามูอโดมันตระนะสมัตตุนะเตหันบะกุมมามิตตุทะเครมานาเล็กทะรักเลมาไม่ยดอจามอร์กิมาโตกุมตับนะให้ทะรักเลใบเกจันดรนะสามูกิมานักตัมนะจังสลักปะดาจาวระบสามูยายชะโดคุมังอันนี้กุนทะระดุนะมายาอันนี้นะเลยปักเตยเชลละกะมานาตวนวางนะทางกัดตุนะมาบุงโอกิทาวกลตาวกดะบกิงให้รักเลใบเกจันดรนะสามูอโดนุงสีนะนานบีระกะมานะปีบกุดาดะกัขัดปะดามาบุงโอสรีกวินดานะมาทัดตะเลงขัดเลขันดุนะสามูนะมาทวายนุงไงนะคงละกะฮุกลักตุนะมียามมามังดะเลนะบกมโนมนะกังใจบุงทงนะจัลักเลยเจ้าระบสามูนะขังโหดนะเตะเขบดูอูบดากุไม่ยังลำบะมียามนะใบเกจันดรามหาราชนะโจยโอยเรให้นะลาวรักเลยใบเกจันดราสามูตงละกะเตะเข้าหนึ่งทกิมานักตลาดปะดาเตะเข้าหนึ่งเท่าสกายได้กิกุมทารกะมาขุดทางกัดละดุนะจังเสลักปะโดอูวดาใบเกจันดราสามูได้กิกุมทารกะหนึ่งเท่าอันนี้ดูนุงสีนั่นเลงโกนอะไรลายกิมาจ้าดาร์มาเจนมาไม่เตยหนึ่งเท่านางวันดาไอ้นั่นหลังจากที่ไปอิราลงักพิโอให้รักละบดาใบเกจันดรานะมหาราชกิกริชุดอสเลยเตปุ่มนมักอิบุงโอมหากิคุซิลทารางอักตันีไต้บังมีไอ้คุยนะขังบังอัมบันเตเตข้าวหนึ่งทงนะในปากมียามมามังดางสีใบเกจันดรามหาราชกิมามิงจอยสิงทนจาระบันีให้รักปะโดตาบดาใบเกจันดราทวายนุงไงในยาจะคีมาสิดากีนิ่งเท่าอันนี้ดูเตข้าวกุนุงดามานายสิงห์ทาวกลตาวรักลักมินนาดูนะพัมอมัตตะดาพมินนาดูนะฮาราวนะจามินทักมินนารกะไม่เตยเลยปากตะลันดาดูนะอาวาตันทกนะบวาขันนะบหรัตเลยเตข้าวหนึ่งเท่านะมหาราชโจยสิงห์มาเต็งปังนะบะเตข้าวลันมีกายาปิโยเกกายดงไอท่าสิเกหังลักลาบดาใบเกจันดรานะไอไม่เตยเลยปากตาอมุกตังจัตุนะพระจามียามบุนารุเกมียามนะไอบุนุงสีบิรัมลาบดีไม่เตยเลยปากตะเกอาวาตันทกนะบลันดากันนี่กริกุมบะนุงสีบิรัมดรบดีไอไม่เตยเลยปากตามุกฮัลลารอยมหาราชกิเตข้าวเลยปากกสิดาปุนสีลมลเกให้รักเลยมหาราชกิวาดตาบดามาบุกเจลอูบดาเตข้าวหนึ่งเท่าสรกเดวราเจสวรกิปุกหนึ่งดาใบเกจันดราบุทักษ์กีเตข้าวกะจารมโมรมนะดูนะนุงสีนั่นปันมินนั่นบะมายามบุงกอรชามนะปุกเสบีพงดาโลกปีบุสรกเดวดัทฮาจารีเตข้าวหนึ่งเท่าสูฮาราวนะยาจารีใบเกจันดรานะลอยวีฮาวกิมาสักมานะบะคุบอมใหญ่คุดังใหญ่ชีดูนะสระยพิมูเสละกะขุดตาตาไปดูนะไม่เตยเลยบากตะทอรักเลยเคบูจิงกิจิงทักนุงนางนะสำเร็จล้นบะเชมบังนะมารูกุนนะไปงำดะบะงันทักสาวจิงโดลดะกะขละกะพกนะพัมลำดำนุงชีบีป่วยเลยไม่เตยเลยบากผู้เยงบดะใบเกจันดรามหาราชกิมิลูนาโปมอันีดะปีในทักฮอรักเลย
Singu nongdren pakhangba Tubi nay napung Lairen lunawang Nabudhogi nachu laibak chawba bahiga chandrana Meitei Leipak Ningthou oigadaba leirabadi Thaudu nung pak thakta khongal tahanbiyo Khudam changdam khangjage Oiroidaba leiragana Singdondagi onthaduna thawai thajage haina Mabudhogi mingkhai sonduna Khutta ta paina Kausarwal kaidana chonglamlaga Thaudu nung pak thakta chongkhatle Mabudhogi thaujaldagi Kallaba thaudu nung pak adu leikhomgum petlaboi Magi khongul tare Madu ubada Bhiga Chandra Mathwai nungairaduna Awaba thidana Aramba khangdana Hirang ture lalaga lamangdong panglakle Loibi chingbon mapallanduna lakpa Lambida thengnaba haukul singda changlaga Hayeng mana awaga lan thengnabada mateng oinaba Loibi hawyam khomge mapukningda khalladuna Khulakpa singda Magi masak lotuna Wari kaya sarami Asumna leptana lakpana Lamangdong kaithel yaurakle Mabu masak khangbra khangdabra yenge Mapukningda khalladuna Kaithel manungda changlakpada Podyon binupi mayamna Mabu munna yenglaga Nahakpu kari khulge haubano Namingna kari kaubage Meitei Leibaki Ningthou Bhiga Chandragi chinglo saktam man kreda Ningthou do Meitei Leibak thadoktuna Mirai pakta lanjena kre Mahakna amuktang Ningthou oiduna palabadi nungai kranida ko hainarakle Podyon imai bel singna Mabu nungsina sonbi bado taraga Bhiga Chandra Palayan manbi ima khoi Singda tongba haubani Meitei Ningthou ga Singlo sakmane haibiganu tauhaide hairakle Magi mawahi tabane Masak ubada nungsibane Podyon imai bel singna Mana yoliba chapot singado Kaineraga hapire Bhiga Chandrana Pot yom sinduna puraga Ningthou khong tana laktuna Maga wamin narakpa Manai kumbong Chandramani Nandalan machin manawgi khongul lirakle Lanjen pham thirakle Manai anigi lay pham thiba phanglak trabada Hanubi lukhravi na yokjabi Ningthou khong ningol kesori gi mayumda Khullan ba hawba saduna thunglaga Numit mangani leirami Kesorina Bhiga Chandragi sebada Mapukning changbado ubada peladuna Magi asengba masak taklaga Nabungo ama phangjaro haina bor pibirami Manai anigi laifam thiba khangdrabada Bhiga Chandra Wa kaithel tana laktuna Magi marup Kavi Chandragi mayumda changlakle Loibi haugi phijet setuna Masak onthoklaga numidangda sumangda leplarabada Kavi Chandrana Mabungoni khangdre Hana marup oiram labasu Haujik Aigi mi oiribra oidrabra khangningduna Bhiga Chandrana Makhol semduna Ipang kainaraba loibi haubani Ngasi ahing ngasidadi Ipagi yumda thungjaraga Hayeng nonganbaga ikhulda chachakhige hairakle Mahaki Ngangthorakpa mawahi ado tabada Mapukningda chingnaraduna Kavi Chandrana Imungdagi uchan maira lauthokloraga yengbada Chinglo sakphamdi male Pijeti chingnare Oi thangba khubomda pakpa chaadu leibra Chepthaduna yengbada leiramle Mabungo Bhiga Chandrani khangladuna Makhutta pairiba uchan mairado thadaraga Makhut anina mabungogi khongda kolaga Kavi Chandra Angawbagi matawgum Nong khongbagum kaplatle Manai matau ubada Bhiga Chandra shu mitlu pirang horakle Kappa khanglaga Bhiga Chandra na manai bu makhut paiduna imungda chingsille Matam kuina kainaruraba Mapu manai anido chet na konaduna kapinnare Asumna ngaihak kapinnaraga Mabungogi chana thaknaba thorang tawduna chaminnare Ahing chuppa tumdana Mapu manai anido Haukiba thaudok wathok kaya haudoknaduna wari sanare Mapari Lebena Chandra Madhu Chandra anigi mapau bu hangbada Haujik pauba kaisum sangda awaba khangli hangalle Inung asi hek nganbaga Ai tekhau Leipak tahallage Tekhau lan mi puraktuna lantage Nahakna kumbong Chandramani Nandalan machin manaw bo lo na thiraga Nakhoi ahumna aibo oklamu haina Kavi Chandra da chet na pumen paumen naramlaga Nongalam daida hogatuna
Bhaigasandra tekhau leibak panglakle Ayuk nungthil numidang khaktana tumba chaba khangdana asamba lambi hangla duna lakpana tekhau leibak yorakle Matam khara leiraga Sargadeva Rajeswarga tanaduna tekhau lanmi lishing marifu puraga Meitei leibakta awa tanthoknaba lakpada lambi thong phattabane lamsang chatpagi wabane lanmi ayamba mirap turel torbana thanamlaga Masamau phaba lanmi lishing tara poduna Bhaigasandra Meitei leibakta thorakle Mato libungo senapati khurai lakpa Manau ibungo bhavananda Moirang masembana chingbana Maharaj pu okpa lakpada Lamakhangda thengnaduna Sangai thenda lanban saduna leire Matam masida Khelai nungnang telhaibadi Awada luhongba chatkhiduna leiramde Karam labuki awang thangba maigeida Tengon lanmina lanban sare Makhadana awalan mida tengol saduna labukta kan malam thengnare Masanupa ani kainabagi maisha lang laba Bhaigasandrana langoi sagol tongduna makutta thangsang pairaga awalan mi marakta sagol thaujinduna tengol chaikhaiduna halaklabada awalan mi amana paktharaga changlaktuna Bhaigasandrana tongliba sagolgi khudungda thangna yanbada sagol ture Bhaigasandra laimai thakta onthare Thauna pharaba Bhaigasandra Maharajna longna chongkhattuna leplaga mabu hatkadabagi chenselakpa walu singba do hatlaga thanglen nongthang kuppagum haira duna nagyata leiriba awalan mi mayam ado yendem tharak soibagum mobi pomsang yan bagum halakle labuk mayaida asiba awalan mina poinu thada phobom tabagum lanmi mayam siduna taribado ubada awalan mi pumnamak lanphamdagi kaiduna chele lanpham maduda moirang masemana singba lanmi khara sijarabasu Bhaigasandra lan mai pakle awada luhongba chatluba khelai nungnang telhaibana halakpada mayum yaudringaida mabu ngaiduna leiriba khumbong chandramani nandalan machin manauna tanaduna khari labuk mayaida halaga kaisum sangda leiriba lavanya chandra madhu chandra anibu poduna laklaga Maharashta katlare Matam kuina kainaruraba machanupa anibu chetna konbire awalan mina kaiduna maraibakta chenkhrabada Bhaigasandra Meitei leibakta Ningthou oiduna sangai thenda konung semlaga pale matam khara leiraba phawbada awana amuk hanna landaraktrabada Christapta 1967 sajibu thada sangai parauda honglakle lan loirabada tekhau lanmi pumnamak maraibak tahlanke chahi asida tekhau Ningthou Sargadevada thajakhrabi mayambong gaurasyamna poksabi marjai bema phongda lokpibo biramni hawam Vishnuram loitongba kairungba humna tekhau tana theloi tekhau Ningthouna samu taruk khudol oina pirakhe masak matau sangkhonbi majai bema phongda lokpibo saji mita tana phajai haiduna tekhauna Kuranganayani maming thonki yeknabagi makhutta taragadaba tekhaugi singhasanbo mahaki marau sing amadi mathaunana kanbagi damakta asamgi puwari da singtha naribi maming chatpirani Kuranganayani ni awagi lalong khangdabadagi mafam amada ningaidana leiba yadaduna langi khudong chagadaba mafam yenglaga leibana phagani khaladuna Christapta 1968 Bhaigasandra Maharajna matam kharagi oina chajingda konung semduna leire matam asida hawam kaibiramgi khujil thaurangdagi awada sinaiduna leiba Ghanasyam amasung Moireng Jamjogindro anina awalanmi neklaga Meitei leibakta landaraklabada lanmi matik chadabana lan mayoknaba ngamdaduna Bhaigasandra mayang leibakta mukhana chenkre hawam kaibiramna leibak ngaktuna leire Christapta 1967 Bhaigasandragi manaw ibungo Bhavanandana awa leibakta satkhraga awalanmi puraktuna Meitei leibakta landarakle pau taduna Ningthou oiriba kaibiramna awalan ngakpa lakpada tusirokta kan malam thengnabada kaibiram sire manaw ka kilanandabu Meitei leibakki Ningthou haplamlaga
ꯕꯕꯥꯅꯟꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯣꯀꯤꯂꯥꯅꯟꯗꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯉꯥꯏꯊꯦꯟꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯗ ꯀꯣꯀꯤꯂꯥꯅꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯈꯦꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯟꯕꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1962 ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯁꯥꯔ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯦꯈꯥꯎ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯝꯕꯝꯆꯥ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯣꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ, ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1965 ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯗꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯠꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯁꯛ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯎꯇꯣꯟ ꯋꯥꯇꯣꯟꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯦ, ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯔꯧꯅꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯣꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯈꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯂꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯣꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ, ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ, ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯤ ꯑꯅꯧ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄ, ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯥ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯤꯁꯝꯂꯣꯛꯀꯤ ꯍꯧꯈꯨꯟꯗ ꯍꯧꯅꯨꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ 10 ꯆꯌꯣꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯤꯁꯝꯂꯣꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯧ ꯈꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯂꯤꯁꯝꯂꯣꯛꯀꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯌꯣꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯦꯈꯥꯎ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯅ ꯂꯦꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯍꯧꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ
sana konungda halakle numit tha afaba yenglaga Maharaj masamak yauna miyam changduna thaibong pambi akoibado tawthoklaga maru yauna phukhale thaibong pambi adu iroi kangkota haplaga irin turenda chingtharaga lilong tana pura u takpiramlaga Maharaj lengkhre iril turelgi ichelga loinana tawramba thaibong pambi adu lilong yogadaba khara watlingaida ising manungda lupthakre manai singna chingbada lengma ngamdre pawasi Baigachandra Maharaj da hangatlubada samu tharaktuna chinghanbada su lengba ngamdrabada Maharaj masamak yauna miyamna chingkhatpada luplamba thaibong pambidu tawkhalaktuna leirai da chingsele wayenba ozana isai saklaga brahmana hairok tanga pana tanga leisu kharaga arti katuna khurumle thaibongna lupkhiba mafam adubo urup arti katkhiba mafam adubuna arti maming thonki amuk chingduna purakpana turel achauba amadi iril turel anigi itinfam irong oiriba mafam lilong yaurabada leisang hiden marin tamna chingduna purakle langthaban yaurabada miyamna haijing hairang leisu katliba adugi manakta chingduna pukhala I haibagi mafam adubo haijagang thonki mafam chaba yengduna thaibong pambido ura kangnaba phauduna thamki Maharaj Baigachandrana tekhauda leiringai mamangda ukhiba Sri Govindagi murti adu wangkhai pandit Gopiram pachahanbada taklaga chebangda yakhankhiba murti adu puthoktuna Meitei khudhaiba pumnamak tanare thaibongi maru adu khaktuna kaklaga wangkhai pandit Gopiram na luchinglaga Maharaj na takpiba chawba sangba kaihandana Sri Govindagi murti sare Nen Manava Satek, Chunaba Ningthi Jaraba, Sri Govindagi Murti Yedu Ubada, Maharaj, Thawai Nungaire. Festapta Lisinga Magasatret, Humudra Taruk, Hiange Gitarani Twini Panba Irai Numitki, Ayuk, Yuthak Matung Pungama Changak Pada, Sri Govinda, Nirupan Tauduna, Zibenas Luerabada, Miyamna, Harauna Dandavat Tana Kurumle. Namit Haduda, Maharaj na Wangkai Pandit Gopiram Pachahan Bada, Sri Govindagi murti sabagi sana khuji iril turel gi wangma samang loilauda lopari taret nai phungama iroyama sagolama manawaina pibire wangkhai lakpa phamsu pibire wamin naraklaba ayekpam rasman kairung babu senapati haple thaibong pambi adugi aremana Gopinath Vijay Govinda Aditya Nityainanda lai marisu sahale Maharaj Baigachandragi Mazai Bungo Kalarasna Gopinath Ningthou Khong da Latchaki Matoli Bungo Ananta Saina Vijay Govindabu Sagol Banda Arambam Ongbi Manem Sijana Nityainanda Amasung Adeta Lamang Dong da Latki Layam Singh Sabaloirabada Khetri Panem Anand Singh Konsaba Chakravati Konsaba Anidrom Konsaba Kelemba Konsaba Hauzau Konsaba Samuro Konsaba Makhoi Taretna Rajeshwari Murti Saraga Nirupan Taure Makhoi Taretna Maharaj na Lopari Ahum Nai Amamamga Iroi Amamamga Pibiki Sri Govinda na Chingba Layam Saraga Lalaklabada Maharaj Gaurasyam na Lalamba Radharaman Ado Manawi Vema Ngangbam Sanu Yangambi Lay Makhubina Nabadipta Pusindu na Latki Umang Lai Amadi Chingmanda Lay Krava Laifam Surung Kayabusu Semjin Sajinduna Maharaj Masamakna Pandit Kaloina na Chatuna Irat Thoni Zaki Lamang Dongda Konung Moiduna Mazai Bungo Ahan Labanya Chandrana Jobaras Madhu Chandrana Paida Hanjaba Matoli Bungo Ananta Saina Nong Thonba Oiduna Sahi Ahum Karahena Lepak Ngaktuna Palaklaba Pawada Awana Amukhana Lantarak Travada Lebak Mara Tapna Sahong na Panki Krista Kalising Magasatret Humudra Mapan Sajibu Tara Hundoini Pan Bayum sa Kaisanumita Jobras Lavana Chandra na Lusing Laga Kudhaiba Puna Makaloina na Kansipurda Maharaj na Laina Basangay Sare Sri Govindagi Mandir Sanamahi Amasung Pakhang Bagi Sanglen Susare Angam Mathausing na Laina Basang
loisang wayal sangna chingba saduna konung ama oibada matik chana semgat sagat paloiraduna kalen thagi humni panba lebak pokpa numitta lamangdongdagi Kanchipurda konung hongle Maharaj Bhaigasandrana Kanchipurda konung honglakpaga Sri Govindabu abhishek tauge jagoi ras katke mapukningda lepkhebadu pangthoklage khaladuna Lebaki akhang ahei sing pandit kaya jagoi sai haiba oza sing Veda Shastra ningthina khangba Brahman singa phaminaduna kupna wa tanaba khana nainaba horakle Anishuba Braja Vrindavanga manana fajaraba ras mandal ama semgatle Matam asida Maharaj ki mazai bema tampha bembati chahi nipal suratle Numit khudingi sandhyagi dhup arti matamda Bembavati Manjurina Mama Sijagi Matung Induna Sri Govinda Kurumba Chatpada Sri Murti Vuchingna Yenglaga Mabungogi Oida Radha Saduna Thogal Taujarabadi Onthokna Nungai Jaganida Ko Khanjaba Magi Wakhal Ningjaba Mapukning Adu Sri Govinda na Ubi Raduna Maharaj Bhaigasandragi Mapukning da Phawhalle Jagoi Ras Katpada Mazai Bema Bimbatibu Raseswari Sange Mapukning da Chapyungna Lephalle Konung Hongakpa Chahi Adugi Hyanggai Taramatoini Panba Irai Numitta Kanchipurda Nauna Semgatpa Ras Mandalda Sri Govinda Abhishek Tauraga Mazai Bema Bimbatina Radha Saduna Numit Mangani Chupna Mera Wapukpa Numit Pauba Sanakiba Jagoi Rasadu Bhangi Achobane Haine Matam Maduda Mirai Bhaktagi Dharma Sandokpa Lakpa Premanda Gangaramna Chingba Veda Shastra Kupna Kanglaba Brahman Singh Amadi Meitei Isai Jagoi Oza Singa Phaminaduna Kupna Tanaduna Meitei Yelahu Ngaidagi Lairaklaba Lai Haraubana Chingbada Sariba Jagoi Khothek Sathek Khongthangna Chingba Adu Kaihandana Lokhattuna Mafam Chana Hapchillaga Srimad Bhagavatamgi Rasa Panchayada Piriba Ras ki fajaba mawong mataw adusu kaihandana Maharaj Bhaigasandragi sana pukningna ningliba wakhal adugasu chanana tungmang yengna matam changna khana nainaraga puthokpa Meitei Jagoi Rasni Vrindavana Chingba Laifam Kayada Utliba Radha Krishna gi Jagoi Rasaga Meitei Lebakta Utliba Jagoi Raska Yamna Khenai Bhakti Premna Yumpham Oiraga Puthokpa Jagoi Khothekni Tamoida Chetna Leiriba Dhyan Bhakti Ras Adu Phongdokpa Sathekni Bharat ki Mafam Ataida Sanariba Bharat Natyam Kathak Kalimna Chingba Jagoi Sing Yengliba Bhavok Singna Harau Nungaiba Uttuna Nil Khongi Meitei Jagoi Ras de Bhavok Singna Tuminna Wa Machet Amata Ngangdana Hobadagi Loiba Phauba Pukning Changna Wakhal Choidana Thamoi Chetna Bhakti Ras Suptuna Yengmani Jagoi Rasta Natana Maharaj Bhaigasandrana Puthok Piramba Sankritan Asiso Top Amagun Amagaloinana Akhang Ahi Singna Singthanari Veda Shastra Kupna Khanglaba Brahman Singa Meitei Saknairaba Isai Sakpa Oza Sing Amadi Pandit Singa Kupna Tanaraga Meitei Akala Thau Singi Salanda Sijanaba Thengorol Kausarolgi Kutek Khongthang Sathek Adu Lauraga Talmen Khongthang Cholom Semduna Meitei Saisak Saidada Totchinnaraga Pumnau Nauna Puthokpa Meitei Sankritanni Maharaj ki Sanahak Takta Tekhaudagi Tholakpa Brahmana Ramayan Amasung Mahabharat ki Wari Leba Amasung Dharmagi Lairik Thiba Haibasu Haudokhi Sri Govinda Abhishek Tauduna Jagoi Ras Katlaba Matungda Nongma Ikhang Khanghaudana Lisam Loki Haukunda Laiba Hauba Sanaraina Lafu Matup Amapuraga Sana Konunga Changlakle Ningthou Kurumge Haire Konungi Thongak Pasingna Mabu Sananak Tapusellaga Ningthou Kurumu Haibada Hauba Sanaraina Yadre Bhaigasandrada Munna Yengduna Leire Magi Chingnaba Mawong Matau Ubada Maharaj na Sananak Kausellaga Nahak Kana Unaba Lakpano Naming Kari Kaubage Kari Kuldagino Hanglakle Ay Lisam Loki Haukunda Leibani
imingna hauba sanarei kawi ngarang aigi mangda aigi marup adu laklaga itaw ai Meitei Leibakki Ningthou oire nahaki pamda hoba lafu adu puraga konungda la u hairami aduna ai mabu nage lakpani Ningthou kadaida leibage hanglakle mahaki wado tabada Maharaj nokladuna hauba sanarei ai Meitei Leibakki Ningthou Bhaigasandrani masi hairaba phawbada mahak yaninglamde numidang wairam oiraktuna sandhyagi dhup aarti katkadabagi mipum khudingmak Sri Govindagi mandir tana chanakre Maharaj masasu lengkre hauba sanareisu mayamgi matung innuna mandir tana lakle mandirgi thongjau hangdoktuna Sri Govindana singhasanda nganthoiribado ubada hauba sanareina mirak khaiduna mandir tamna changsilaklaga aigi tawdi asida leire mana aibu uraga kaudriba karigino hanglaklabada miyamno ngaknare dhup aarti katuna khurumba loiraga Maharajna hauba sanareibu sananakta kausille Sri Govindadi laini nahakna mabu nangi marupni hairiba karigino hanglaklabada hauba sanareina haukiba thaudok-sing adu amatta chithadana wari oina lirakle mabungona kaina chingda thaibong oina hauringaida manai haubabu chanbibani khaladuna Maharajna hauba sanareida nahakti onthokna naraibak phakreda ko nahakka marup sanai hairiba laisang manungda leiriba Sri Govinda ibungo asidi mi natte laini mahak Meitei Leibakki Ningthouni Bhaigachandra aina magi seva chachariba manaini hojik laiga miga wa ngangnaba yaba matam natre nahakki nabukningda chingnaragano nahakna marupta pijagani purakliba lafu asi ngasidagi hauna numit khudingi thonglaga Sri Govindada katke madugi mahi nahak phangjo asi haiduna Bhaigachandra Maharajna hauba sanareina purakpa lafu adu Brahman singda sinaduna Sri Govindagi luk haubada yaw nitigi lafu mathel ama kaidana katlu sanaya thang takpire namit adudagi hauna ngasi phauba Sri Govindagi luk katpada lafu mathel yawribane Maharajna sel thum matik chana pirabada hauba sanarei harauna makhunda hanki manai haubagi ningba thungnaba mandirgi nakanda hau sanarei thaduna mabungogi seva phanghanke nong mahaukibana mazai bema bimbati manjuri laisabi mapung pharakle thajayon jaba yarakle masak matau sangkhonbi mazai bemagi matik mapa chaba mamak thige khalladuna Bhaigachandra Maharajna manai nubi thajinduna mazai bemagi mabuk mapau hanglakle bembati mabungo Sri Govindagi manai nubi oige mabukningda chap yungna lepkhibana mapabunggi wadu manada haptrabasu mapabungda hangatpadi ngamkhide mazai bemagi mapukningda ningjariba pamjariba achetpa wafam adu manai nubina hangatpada Maharaj wakhal nongnangnare palefam khangdre Bhakta Vaisnav ki senglaba thamoibu khangbi ubiriba Sri Govindana manai gi ningjaba pukningbu thunghanbige mapabungda khanghange khalladuna nongma sandhyagi dhup aarti katpaloiraga seva changliba brahmanna mayumda hangadabagi mafi marol honglingaida mandirgi thongnau adu hangbagi makhol tarame brahmanna ngaktuna changsallaga makhutna thongdu namduna yengbada hanglamdre angakpa thaudokasi Maharajta hangatke khalladuna mazai bema bimbatina leiriba sangaigi sumang phauduna lakpada hainam leinamgi nungsiraba Sri Govindagi angagandha phangbada brahmando ngaktuna sumang mayada chap leptuna leire kadom dagi lakpa angagandhano khanduna leiringaida
Mazaibe magi sangai romdagi nungsitna purakpa angagandhani khanglabada Maharaj da hangale. Brahman gi wado tabada Maharaj sungakle. Wakhal lamba phangdre. Nonganduna ayuki lukkat pamatam oiraduna mandir gi thongjawdo hangdoke honarubada thong hangba yadrabada lukkatre. Maharaj mathwai nungaitraduna numittadu chara hele. Sandhyagi matam oiraduna dhup arti katnaba amuk thong hange honabadasu hangba ngamdre. Mapanda kale. Mabungo Sri Govindagi mandir thongjaw hangba yadaduna darshan phangdrabada Maharaj ki pukning yamna langtaknare. Mahakna langjakhiba kari ira laibana no khaladuna thamoi sokna nungai khidraboi. Maharaj wangang khidre chara hele ising phawga thakhidre. Pawasi Mazaibe mabambati na taraduna mapabungi nakta lakpada Maharaj ti mamit uisenduna dihan tawduna leirami. Mapabungna dihan loiraduna mamit pangthokpa matamda Mazaibe mana changsillaga pabung sanakhya chara ani suna luk hadrabadi sana hakchang mayeng taragani. Hayeng nasana Sri Govindada lay pareng katnaba thong hanganjage. Numidangi lukti habiyo hairakle. Machagi wado taraga. Ibema pabungde Sri Govindada lukkatuna darshan phangdriba phawba numit mangani khangde tarani khangde chara helagani hairakle. Mapabungi achetpa wafamdo tabada makha taba ngamdabadagi bimbati hanki. Maharajna chara henbagi pawasi tabada leibaki angam mathau phamnaiba pumnamaksu mathwai ware. Numit adu haukhiduna nongale. Ayuk anganbada Mazaibe mabimbati masa sengdoklaga makok maru tumthoktuna sengna iru maithajaraga piseng settuna leisak leichu helaba leirang leikhal kayana leichan chana leikhal naina haptuna phajaraba lei pareng ama lengle. Ayuki lukkatpa matam oiraduna Maharasu iru maithajaraga piseng settuna mandira tana lakle. Numit asi Brahman Vaishnav mayam susuna Sri Govindagi darshan tawgadabagi laimangda thunglare. Isai sakpasingna ibungogi matik magun thaduna thawai yauna isai sakle. Matam masida Mazaibe mabimbati manjurina makhutmakna lengjaba lei pareng adu yandaida haptuna puraklaga maraiba kattuna mandirada kakhalaga Sri Govindagi thongjaw nakta leptuna ha Govinda prananath tolavi nanaina lengjaba lei pareng ase ibungoda katchage thong amuktang hangdokpiyo hairaga makhutna thongjawdo nambada thong hangdorakle. Madu ubada Bhaigachandra mathwai nungai mankraduna laimangda nabot tana khuramlaga nong khongbagum kapkhre. Brahmana lei pareng adu Sri Govindagi ngaksamda thonbada Pugaina satpa thambalgom makala mamaithong tanganglaba chimbana momon nokpagom Sri Govindagi nungsiraba murtibu uzaba miyam adu mapukning pena nungaijare. Brahmana dhup arti katle. Maharasu chara henba toktuna luk hare. Mazaibe mana ningjaba pukning thunghanbige khalladuna Maharajna navatipta mandir sabiduna bimbatina anu prabhu latuna sijalai ongbi ming onduna mafamduda lengdana leikhi. Bhaigachandradi Ningthou amagum haru ahenba phijetna leitengba ahauba chinjak chaduna matam lenbagi mahutta achamba phijet setuna achamba chinjak chaduna mala jok tawduna lai ninglaga matam lelame. Dharma chenba minungsi khangba Brahman Vaishnav puluna tauba rishi gi magun chenba Ningthouni haibagi rajarshi mingthol piduna ikai khumne. Singtam khaidana praja singbu chap manana minungsi phawiba mathauna leiba singmi singda khamen chatpa Ningthou phina chingba mana piduna pukning thogat pibagi loinai singthang khomba kawi. Rashi gun changkhonba Maraibak phaba Ningthouni haibagi
Bhaigachandra Tholi Karta Jai Singh Hainasu Khangnei Kristapta Lising Amaga Satret Maribudra Thawangi Tarani Pani Panba Irai Numitta Leisang Hidenda Ningthouza Kanglupka Kuman Salai Kanglupka Magi Salai gi Machu Pizet Leitengna Suna Selaga Hyang Tanarame Lilong Lafu Pata gi Tharak Pahyang do Lang Thabal Konung Mamangda Hana Tungna Honarak Pahyang do Ningthouza na Thoi Aduga Amuk Hanbada Kuman Salai na Thoi Matangda Hi Honbada Kuloiba Imu Ingo Anina Amuk Hyang Tane Lokta Kongbanda Taba Thanga Moirangi Kangbubu Imu Turela Choba Mapanda Taba Wangu Sugnu gi Mioibuna Ingo Haina Kangnei Ahanba Hyang Tanabada Ingo na Thoi Aduga Hanbada Imu na Thoi Ningthou na Manamathum Yele Chahi Aduda Tekhau Ningthou Gaurinath na Bhaigachandra da Moran ga lan suknabada tengbang biu Haijarak labada Maton Ibungo Sargadeva Rajeshwar na palingaida Awagi landa tengbang bikiba adugi taubimal khangba utke khaladuna sagol tongba Meitei lanmi chamnga sifai lising mari ga puduna Majai Ibungo Madhusandrana Meitei gi akalla thau kaya ga loinana Maharaj masamak tekhau da lan pangba chali Awagi lan pham kayada awana nang labalan mi singado tekhau gi lan pangbada mathwai thabadu pamdabadagi lan pham yaudringaida lambi lamakhangdagi lanmi ayamba lonna chenakhibane lemhoba lanmi khara dusu apangal thokna mathwai pamudana lan soknaningdabana lan phamda Maharaj Bhaigachandra maithire lan pham aduda magi maming chatlaba khongnet cha sagol Bhadra Singh susi hauki Tekhau Ningthou gi mamang da ikaibadagi sagol hanjaba rupna chingba lanmi satret thanam laga Meitei lanmi di Maharaj ka loinana Meitei leibak ta halaklei Tekhau lan chatpada lambi lamakhangda lona chenkhiba Meitei lanmi sing ado Maharaj na loi lamda thaduna warakhe matam khara leiraga manaw atomba Krishna Chandrana manai sing lautuna duna mayambung Ningthou gi khobam munnaba Konungi thong ahumda matam amatada lan changlaktuna sangai mai thaba horakle ahingi lan aduda khulai na panduna mai na chaktuna mi yamna sire mamai thangda Madhuchandra na luchingba Meitei akalla thau singna koisinduna Krishna Chandra pharaga Maharaj da katle maral leiraba lalhoba sing adubo phu cheiduna dandi pibagi mahutta Maharaj na harauna Mabuk Thanna Pija Pithaklaba Matungda Amuk Hanna Lal Horaklabade Meitei Leibaktagi Tanthokani Haina Kihallaga Manaw Nupa Krishna Chandravo Kaubom Haukunda Thake Magi Manai Singbuna Loilam Singda Yantoktuna Thake Bhaigachandra Maharajna Kanchipurda Sahi Tarani Pan Palam Laga Kristapta Lising Amaga Satret Maribudra Taro Sajibu Thagi Kunmangani Panba Ningthou Kaba Numitta Kanchipurdagi Khwai Konthoujam Yumpham Hojikna Governor Leiriba Mafam Asida Konung Hongkhi Maudhau Singhna Konung Oina Palamba Kangladadi Bhaigachandra Changkhide Mairingu Khagembagi Sana Haktakta Meitei gi Horakpham Yumnak Sagai Salai Khangnaba Maihorol Puya Iba Hokhi Hairiba Puya Sida Sagai aduda pokpa nupa makhaiga makoina lauba nupi yumnak amasung makoina pokpa masa nupa makhaidamak e Garvaniwas Maharaj ki haktaktana sagai salaidanatana gotrana singbasu isale Kristapta Lising Amaga Satret Maribudrani Pan Waksing Thagi Kunipani Pan Bayumsa Kaisa Numitta Maihorol Puyabu Amuk Pauthok Chauthok na Kupsinna Wangkai Pandit Kopiram Pacha Hanbana Ithok Pagidamak Bhaigachandra Maharaj na Peladuna Pandit Asida Tangkham Lau Pari Manga Mana Pikhi Maidingugi Sana Haktaktagi Chatnarakpa Sagaigi Masel Amasung Ningthou gi Chatnarol Thaugalon Mingorol Ras Bevhar Thaksi Khasi Kayamarum Gopiram na Luchingba Pandit Mangana Tanaraga Ithok Tuna Thambirami Leibaki Makok Thongba Panji Ahumna Tanaraga
Chandrabat Kauba, Sahi Masing Thiba, Bhaiga Maharaj na Hudoki. Matam Masida, Wahengbam Lekaida, Samurai Latpam Kokpai Kauba Brahman Amalerame. Mahakase, Brahman Gilichat Sajat Chattava, Minungsi Kangdava, Nupi Angangda Nattava Lamchat Chatpa Mioine. Brahman Webaduda, Kairoi Lekaina so, Matik Chan Warak Pangamdre. Ningthou da Wakat Lurabaso, Matik Chava Dandi, Pining the Duna, Mabu Kauraga, Mimangda, Jai Tangduna Kihalaga, Magi Marala do Kokpirame. Asumna, Dandi Pibagi Mahutta, Sairaga Maral Kokpiba Duda, Kokpayadu Nawangle. Miamna, Sounding Duna, Lona Kana, Kanandana, Hatok Navare Power Kanaba Horakle. Nongma, Kokpaina, Marala Jadavi Brahman Nupiama, Tang na Yanduna Hale. Power Sitavada, Ningthauna Brahman Halabanina, Kokpayadu Sana Kaitel the Putok Laga, Miam among the Kongoino, Sanaya Tang Takpirak Lavada, Manai Singna Kokpayibo Paraga, Miam among the Kongoina Nabagida Makta, Sana Kaitel the Putorak Pada, Kaitel Pambinu Pisingna, Brahmani Hatpa Kokpay, Halo Haina, Puga the Bagi Hotelak Lavada, Ningthaugi Manai Singna Kokpayibo Kalaga, Konung Tamna Puraktuna Ningthau the Hangatle. Meitei Lebak the Lairabadi, Soidana Siragane, Mayang Lebak the Tazen Crow, Sanaya Tang Pirak Lavada, Manai Singna Lamangdong Power Puraga, Singlon Landuna Sat Crow, Haina Tazenke. Kokpaina, Matomta Singlon Lana Sat Creta Singna Kang Lavada, Manai Singado Konung the Hale. Karachalaga, Maral Namapot Paraba Kokpayado, Mana Taukiba Pap Kitabak Sing Adu Kalubada, Matwai Nungairak Traduna. Mayang Lebak Yaudana, Lamakangda, Matomta Tangna Tinduna Shijaki. Kresaptale Singa Magasatret, Maribudra Taret, Pairengi, Kunni Panba Ningthou Kabanumita, Mazaibungo Lavane Chandrada, Ningthou Kubam Sinaram Laga, Maharaj Navadip Talenki. Lavane Chandrana, Angom Chandramani Senapati Haplaga, Levak Naklame. Bhaiga Chandra. Maitravak Thadoktuna, Trithasat Kre Pau Tabada, Takhel, Kasar, Gentiana Chingbagi Ningthou Singna, Magi Lepak the Changbirao, Nong Matang Oirabasu, Maharaj Ki Seva Tauzage Hijaki. Mahakna Trithasat Pada, Mi Tadaba Lamhang to Hang the Samduna Chale, Mafam Chaba Yenglaga, Ahingle. Tritha Amadi Laishang Singda, Lai Kurumba Matamda. Bhaiga Isorgi Matik Magun Taduna Sakpa Isai Tavada, Mafam Maduda Leiram Mamioi Singi, Mapukning Sumhatke. Asomna, Tritakaya, Laifam Kaya Chaturava Matunda, Bhaiga Maharaj, Navadip Talaktuna, Anu Prabhugi Seva Chatuna, Matam Karalai Ningduna Leiram Laga, Krisapta Lising Magasatret Maribudra Nipan, Langbangi Humni Pan Irai Numit, Masagi Sahi Yankai Subada. Rajarshi Bhaiga Murshidabad ki Manung Dalaiba, Srivat Khetra da Nongaki. Bhaiga Maharaj na Nongaki Tha Marigi Matung. Kristapta Lisinga Magasatret Maribudra Nipan, Waksingi, Tarani Pan Bayum Sakai Chanumita. Mazaibungo Yaima, Lavane Chandrana, Meitei Lebak Ningthou Oiki. Maga Pokminava Mayamba, Navin Nanda Jovarasti, Mapabung Bhaiga Hinglingai Dashi Kivana, Manawibungo Madhu Chandravo, Jovaras Haptuna, Machin Manao Puksil Khojentinana. Lepak ngak senduna palakle. Sahi kuntra manga chupna thadok luraba, Maudaw Singi, Konung Weramba Kangla, the Hongjenna Bagidamak, Kangla Sem Saba Hogatle. Matamasida, Mapabung Bhaiga Luna Chana Tinaramba, Kumbong Chandramani, Nandalal Machin Manao, Aniyase, Yamna Taubangamba Mishak Werakle. Mapabungi Haktakta, Hawalan the Wamin Naraklabani Kanduna, Lavena Chandra Ningthauna, Makoi Anina, Hairi Makai Yaduna Lakpana, Mamai Tangdadi,
huinau macha chalaga leiton lei hainaba Meitei gi paurau adu chap manana thoklare makhoi anina ngangning bata ngangba tauning bata taubana leipak wayelta akai ba lakkadobado ubada Meitei Ningthou na athingba pirakle maduda mathwai nungai taduna makhoi anina Lavanya Chandrabo yeknaba oina khanduna Ningthou semnaba lona wa tanaba horakle Baiga Chandragi masanupa yaima Lavanya Chandragi manau kumbong mayum chanu tabang lanthabina pokpa khongjai ngamba Biswanatpo Ningthou semlaga maning makha tamna pange khaladuna Chandramani amasung Nandalal machin manauna Lavanya Chandrabo hatnaba sarau sinba horakle nongma kumbong Chandramanina Maharaj Lavanya Chandrada Ningthou macha singa angam mathau singa mapal kangjai bungda sagol kangjai sanaduna leipak kumai oihansi Maharaj su kangjai thonbiyo hangat pada yaviraduna Maharaj Lavanya Chandra yauna kangjai sanarame sagol kangjai sanabada Chandramani Nandalal machin manauna lautu naraga kangdrum na thabada mafam chadana panduna Lavanya Chandra khudatta sire pawasi hek tabada mawdo ananta sai mantri punsivana Madhu Chandrabo mayamagi mahut sinduna khudatta Ningthou haple numito Krisapta lising amaga chanipange hiyangai kuntaretni panba thangjane numit adudagi Chandramani Nandalal ningba kaiduna hankhibadagi matam khara konung karakhidre Ananta sai mantri punsivagi khujil thaurangna Lavanya Chandrana siva numit adumaktada Madhu Chandrabo khudatta hapkhiba Ningthounina machil manau singna tungda yetpa ngamdanaba Krisapta lising amaga chanipan subna ama kalengi taretni panba sagol sen numitta chahi kunthra taret suraba Madhu Chandrabo tamlen khomba phambal mingthon tholaga hobam chanu yanglei ngambiga loinana leipakki phamnaiba angam mathau singgi mamangda haunabi matungina phambal tonghanki numit aduda manau ibungo Chaurjitpu Jubaraj Marjitpu Senapati hapki asumna machin manau ahumna pukchel khoijen tinana leipak kakminnaki nongma Madhu Chandra Ningthouna mabulo ananta sai mantri bu sana konungda kausellaga lona wa tanarami yudhau nasuna Meitei leibakki Ningthou oibase kang khada lin changbagom khojinda tum changbagom pukning khoida leitana panba ngamdedo yambung Lavanya Chandrabo sagol kangjai sanaphamda kumbong Chandramani Nandalal machin manauna lautu naduna hatkhiba adugi laman khumdriba makhai ai thawai nungaigadaba leitre lamhenba machin manau ani si namtha hodrabadi tungda Ningthou yeknaba leipakki mangnaba senba misak oirakkani thajai ibudhauna asum tauraga phani khanbado tawbiyo nasudi iya yajare Ningthou gi yathang phanglabada nongma ananta sai mantrina angam mathau suna tinba numit amada Maharaj Madhu Chandrada hojik leiriba kanglagi phibam asi yengba nungaite anauba kangla masaraga hanagi kangla amanbasi sentoksi hangalabada Madhu Chandra Ningthou su yare anauba kangla masanabagidamak jatra ukhul yamna luna tawhalle ananta saina magi mi oiba mathauna leiba mi kharada kumbong Chandramani Nandalal machin manaubu lona hatnaba sinaraga kangla sabada yauhalle nongma kumbong Chandramani matomta kangla konung karakpada ananta sai mantrina kausellaga ibomcha Chandramani ngasi kangla jatra hungani yenglusi haiduna lakminnaraga jatra hunbagi ukhul tauribasi luba oklabra amukta yengbiyo hairabada Chandramanina makok luktaduna yenglingaida
Ananta Saina lona ingit tawada manakta lepliba magi misingna sangsellaga Chandramanibu kangla ukulda namsenduna hale ngahak leiraga manaw nandalal konung karakpada mayamabu kangla ukulda namduna hatpagi pawado tabada nakandagi thang satlaga karano aigi yamba hatpanubada songthoro aiga lamba pasi haina thang paina leptuna leikrabada Ananta Sai laktuna themjalle Ningthou manaya sanba tauba ngamba angamba nahakna nakutta thang paiduna leirabadi nahak pukiduna kanamata namangda songthoraklaroi ekhoi ani sangduna lona thiraga ngayamba hatpanupado matik chabalamang kumsi konungda Ningthougi mamangda thang paiduna leibasi thogolon kai haiduna themlabada kumbong nandalan sauba pharaduna thangkhumda thang hanjillaga mamai wonduna chatke tawada Ananta Saina tunglomdagi nandalan bu subkon konsillaga pharabada mana nekpa mising aduna chingsellaktuna nandalan ge mabukta thangna thinduna hatokle lamhenba kumbong Chandramani nandalan machin manaw sirabada Madhu Chandra mathwai nungaire Yekna tingkhang leitana ingna palagani khalliba magi nungairaba manglana do nganna ona taina oina mangphauna rakkadore miyoibagi punsida mana ningbana ama laina tambana ama haibado mangonda thokkadore mama tenadaba machin manaw singi marakta Ningthou oiningbagi khoirangbana akhoi masel amaga yengsennarakpa Sangagi sajatkum amana amabu hatpagi wakhal phauba chenarakle Saurjit Jobrasna mayambung Madhu Chandrabu tanthoklaga Ningthou oige mapukningda khalladuna Kristapta 1900 supna ani langbangi mangani panba thangja numitta Vrindavan chatkani hairamlaga chatkiruna kasada leikhi mafam maduda leiduna Meitei macha mayam ama khomlaga lanmi samgatuna Meitei leibakta landarakle Saurjitna landarakpagi pau tabada Marjit Senapatina matik chaba Meitei khongmi mathauna leiba sagol tongba lanmi mayam ama puraga sangai thelda tengol saduna Saurjit kalan thengnanaba ngaiduna leire konungdana Maharaj Madhu Chandrana manaw Saurjitna landarakpagi sauduna Saurjit pupokpi mama sija Chinga khambi sekpau ngambigi manakta chatuna Ima sija Nazai bungo Saurjitna Ningthou khubam mungadabagi lan lakle Ningthou aigi nakta leibiranu Nazai bungo gi manakta lengbi khro hairare Ningthem nubi chinga khambi du ikai badagi konung thadoklaga machagi nakta lakpana sangai thenda tengol saduna leiriba Marjit Senapati gi manakta laktuna kaplare Mayambung ibungo Madhu Chandra Ningthouna Imabu magi maraibakta leibiraganu tanthorakle Imadi siba natana Meitei leibak sida leifam leitre Asi haiduna chinga khambina Marjit pukolaga nong khongbugum kablakle Mama sijagi wado tabada Marjit thamoi sokna nungai khidre Mayambung Madhu Chandrabu mabukningda warore Machanupana Magi mathakta landaraklaga Karishu mara leijadrabi ahan oirabi ima sijabu tanthokpadi phajamande apokpi mama nattaduna nungsidribane mabu pisak piklingaidagi mama sakna yokpi thakpirekpi mama sijagi awabase kokhallage khalladuna imana pambado nachada takpiro hairakle imagi bungo marje nahak Nayambagi mateng pangduna Nakhoi ani michang amatta oiduna konungda landamino Nayambung Madhu Chandrabu tanthoklaga nasin nanauna chahi manga Ningthou oinaduna lebak ngakmino Amana Ningthou oiringaida amana Jobrasa oiyu Mama sijagi wado tabada Ningthou oiningbana khoirangduna leiriba Marjit Senapati edo irujaningbaga thongra tekpaga manai haibagom Khudatta mapukchel ole Sangai thenda tengol saduna leiriba
Magi khongmi lanmi mayam adu puraga thongjau rok tana mayam bung Chorjit unaba lakle. Thongjau rok ta machin manau wasak naraga Meitei Tengol ani gi luchingbo oiduna maikei ani dagi matam amatada konung tamna landarakle. Chorjit Marjit machin manau na pullaga landarakpagi paudo tabada Madhuchandra lan thengnage khandana mayang lebak tana chen khiduna Kasar Ningthou Govinda Chandra da changjaduna magi machanupi lauduna leikhe. Kristapta lising amaga chanipan supna ahum Airengi mapani panba nongaijing numitta masagi sahi kuntaret suraba Chorjitna mayambung Madhuchandragi mahutta Meitei Leibakki Ningthou oikhi. Manau ibungo Marjitna Jobaras amasung Senapati animak punna oiduna machil manauna sahi manga Ningthou oina si yanaduna palakle. Walakpa sahi Kristapta lising amaga chanipan supna mari Kalen thada mayambung Madhuchandrana lanmi satret puduna aigya khongnang na lusinglaga Meitei Leibakta landaba thorakpa adu mayang Leibaktagi Chorjit Maharaj ki marup amana mangjongnana laklaga pau pirare. Langi paudo tabada Chorjit Maharaj na hyang thang lairembida jaiga kattuna lan joy oijage nijaraga pana marigi landa heisingba mathauna leiba mioi khanduna khongatlaga Marjit Senapati na luchingduna kainauda lanban saduna leire. Madhuchandrana lanmiga loinana lakpana samupal yaurakle. Pau hek phangbaga Maharaj Chorjit masamakna sagol lanmi puduna kainauda laklaga machin manau punduna numidangda kainaudagi khulak phauduna samupal tana laklaga Madhuchandragi lanmi bu koisalaga yuthak ama leptana lan thengnabada Lanphamda Madhuchandra amadi Majai bungo Madan Sai sire. Mayang lanmi samasu mathwai thare. Lanmi gi luchingba aigya khongnang amasung Balaram anisu lanmi satrukka loinana phare. Lan ngambagi nungaiba uttuna Chorjit Maharaj na Meitei lanmi singda mana mathum yenbikhi. Sahi adugi poinugi marini panba thangjada Mabai bungo Bhaigachandrana konung oina semlamba khwai yumphamdagi mabudawna konung oiramba kanglada hongjelle. Chatliba tha adugi 12ni panba thangja numitta kanglagi sanglen mamangda phijang khanduna Maharaj Chorjitna wairang panhaiba minglen lauraga laisram sanu thongnang lanthabi Maharaniga mayoknana phaminaduna angam mathausinge mamangda hongnabi matungina phambal tongle. Kumari Brahmani chamaga nipanna fiseng setuna makhutta safu pairaga Maharaj amasung Maharani anigi kokthakta ising haithahalaga thum mapak chamaga nipan dakhinaga loinana dan taure. Radha kundadagi Brahmanna sokluba asengba ising yauna abhishek taurabada Ningthou mabuk ning haraure. Radha kundagi ising sokluba Kunjaras Brahmanda tobulgi afaba laufhamdagi khallaga Low pari amadan taure. Chorjit na Ningthou oiduna palakpa sahi manga hek surakpada Marjit Jobaras na mayambungge manakta changlaklaga yambung ibungo ichilinauna hainakhiba matungina yambungna Ningthou oiba sahi manga sure nanauda Ningthou khubam sinabiro hangalakle. Ningthou oibagi nungaibadu thadokpa ngamdaduna Inawi bungo matam kharadadi ngai kho hairakle. Mayambungi wado tabada Ningthou oiningbana khoiranglaba sahi manga wana khanglaklaba Marjit Jobaras to mabuk ningde yaningdre. Nongma Marjitna mayambung Ningthouda lamlakta utong chak charuge haiduna chatkhraga yumnak kunthani thoi taba lamlen lanbi sonbi kulda chattuna Kulgi nupa pumnamak khomlaga lanchak khangduna Meitei Leibakki Ningthou oige aibu tengbang biyo karigomba aina lan ngamba thoklabadi matik chaba mana mathum pige pam pamlabasu hapke haijabadu miyamna yabire. Asumna Ningthou sembagi lanchak khangduna aronba lanong sinbagi pau asi Chorjit Maharaj ki sanana kong yaukre. Ningthou sembagi dandi phangba tare khaladuna numit adumaktada
ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯅꯤꯒ ꯍꯨꯝꯐꯨꯇꯔꯥ ꯍꯨꯝꯗꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯟꯇ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯕꯥꯁꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯝꯍꯟꯕꯕꯨ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯄꯝ ꯃꯨꯔꯨꯞꯄ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯥꯟꯗꯩꯕ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯄꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯈꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯇꯨꯃꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯄꯅꯥ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯁꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯔꯃꯥ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯅꯥ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯍꯖꯥꯔꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯄꯂꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯕꯅꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯩꯔꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯇ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯀꯅꯨ ꯈꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯈꯔ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯊꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯝ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯅꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯕ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯍꯧꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯍꯧꯌꯥꯝ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯩꯕꯟꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯨꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯕꯗꯧ ꯄꯌꯥꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯋꯥ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯟꯇꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯄꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯅꯤꯡ ꯅꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ꯫ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯁꯥꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯛ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯣꯂꯣꯝꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯔꯥꯀꯥꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯩꯖ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯩꯖ ꯆꯠꯆ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯍꯤ 4 ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯗꯧ ꯄꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯩꯖꯕꯗꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫
Marjitna Hawa Ningthouga Yana Che ama sahi tongnare Warwalde Kabo Tampakasi Hawada Pithokpa Meitei Leibakna Awagi Makha Ponba Hawada Phangba Potchai Meitei Leibakta Yonba Meitei da Phangba Potchai Shu Hawana Apamba Khalaga Leiba Lalolitik Tongnaba Salanda Mateng Pangnaba Asumna Yanarabada Hawa Ningthouna Makha Thaba Samjok Ningthouga Loinana Awalan mi Masing Yamna Thaduna Meitei Leibakta Landanaba Magi Senapati da Yathang Pirakle Awalan mi Mayam Galakpana Tumu Yobada Tengolani Thokna Khaidokle Tengol amana Marjitna Lusingduna Aimon Lomda Phaujillaktuna Kakching Khulen Mayada Lanban Saduna Leire Atopa Tengol amaduna Samjok Ningthouna Lusinglaga Machi Khullomda Laktuna Hairok Talanban Saduna Leire Krisapta Lisinga Magachanipan Tarahumdoi Lamtagi Tarukni Panba Nomaijing Numitta Madhusandra Maharaj ki Mazai Bungo Pitambarna Luchingba Meitei Lanmina Hairok Talanban Saduna Leiriba Hawa Tengolga Numit Mangani Chupna Lan Tingnabada Nahawasu Mathauna Leiraba Pitambarna Sagol Tongduna Makutta Tangsang Pairaga Akan Balan Tingnabada Samjok Ningthou Hatuna Hawalan Mi Chaikhaire Mamai Onduna Chen Kare Kakching Khulen Mayada Lanban Sariba Marjit Naluchingba Awalan Miga Georgit Maharaj Naluchingba Meitei Lanmiga Numit Tarahumdoini Chupna Akan Balan Tingnare Marjit ki Makhutta Georgit Maharaj Maithi Raduna Meitei Lanmi Mayam Hundok Lamlaga Kasar Tana Chen Khiduna Kasar gi Ningthou Govinda Chandra da Tengbang Miu Haijabada Yaviraktre Georgit Ningba Kaiduna Jantia da Satkare Mafam Maduda Govinda Chandra ga Yeknaba Ram Singh Amasung Tola Ram ga Lautuna Duna Kasarda Lantana ba Honaki Georgit Maharaj na Mayang Leibakta Chen Kravada Kristapta Lising Amagachanipan Tarahumdoi Lamtagi Tarataritni Pan Bayumsa Kaisa Numitta Masagi Sahi Kuntra Mari Suraba Marjitna Meitei Leibaki Ningthou Waiki Pambalgi Minglena Nongpok Wairang Pamhaiba Thonki Mahakna Ningthou Waiba Matamasi Meitei Leibakta Chana Thaknaba Potchai Marang Kaidabadagi Yamna Wanarami Maramdi Masil Manau Singi Marakta Ningthou Khubam Munabagi Toina Lan Soknabana Leipak Mara Taptabana Lau Singuba Matam Naidabadagi Pothok Watpanani Leipakna Wanabado Ubada Marjitna Awa Leibaktagi Awada Papumnamak Leire Meitei Firol na Chingba Potchai Kaya Awada Yondona Leibakkanina Lalolitik Tongnarabada Meitei Leibak Awaba Kokle Maudau Singi Haktatta Awada Palaitana Nungayai Panapalamba Meitei Leibakto Mahaktatta Amuk Hanjilatuna Inak Kunba Leibakama Wirakle Asumna Awada Palaitana Nungayai Panapalaklabada Mayamung Georgit Maharaj Kimisang Wiramba Tungda Magi Yaknava Wirakadava Mi Kayadu Tantoklaga Leipak Mara Tapna Maning Makhatamna Pange Khalakle Mara Leijadaba Misam Praja Kaya Su Yaknavani Khanduna Lona Hatpa Mangonda Yelakadaba Mayamungi Macha Masu Sing Pauba Mangnaba Kuzil Taurang Torak Pasi Ubada Mahakna Ningthou Waibasi Praja Miyamna Pamdrabasu Awaga Marup Mapang Waiba Ningthou Nina Awabu Kibadagi Tumin Lainaki Awa Leibakta Matam Kuina Saidangduna Leiruraba Marjit Maharaj to Awagi Keba Maubadu Hainaraktuna Mana Lainaba Sangayama Awa Ningthougi Konungumna Pajana Sage Kalakle Hana Meitei Gilam Oiramba Mana Ningthou Iningbadagi Awada Pithokraba Kabo Tampak Tahoba Singshu Pambi Pajaba Khallaga Tuminna Yan Bahorakle Yumpam Wangna Tholaga Upakna Kangthak Haduna Yumthakta Sanagi Topopi Sanarupna Kuptuna Ka Taretki Pajaba Sangayama Sare
sanagi singhasan saraga maman yamlaba fijet leiting setuna phamle Shri Govindagi mandir so pura hoduna sare sanagi sekpin khalle konunggi akoibada chek na wang na chekpan khajille Hobam mantri bo Ningthou semba yawi haiduna maga loinaba mi singbo halabada Meitei macha sing thamoi sokna saure Nongma gambhir singna mayambung marjit Ningthou kurumba lakpada mamangai dauji khongjai ngambabu Ningthou semnaba kumbong Chandramani Nandalal machin manauna mayambung Labane Chandra Ningthou sagol kangjai sanabada hatkibado masu yaurum gani haina mapukning da chingnabado kudak taning laktuna gambir singda mamit khana yenglamlaga sangai manung da lengsinki mayambung marjit Ningthou gi matawado ubada gambir sing mathuai nungai taduna mayambung dauji khongjai ngambagi manakta laklaga yambung ibungo yambung marjit Ningthou gi mityeng na yenga si chumde mabuk phattaba wakhal khanba male Ichinenau mafam asida leiba nungai roidori kasar chalasi haiduna machin manau anido numittuda loibi chingsang lana chatkiduna mirai pak kasar jilagi lalang khunda leiki mayamung Jorjit Ningthou gi makhutta maithiduna marjit na kasar Ningthou Govina Chandrada lan mateng pangbiyo haijarubada Masanupi lauba mamak Madhusandrabo hatpagi laman khumgadabagi mangonda chatkiba sajatto marjit na Ningthou oiraba phauba kauba leikide Kristapta lising amaga chanipan tarataret meragi kuntarukni panba sagol sen numitta marjit Maharaj na Meitei gi akal athau khongmi lanmi mayam puraga kasar leibak talan tarakle lanpham maduda mayang lanmi yamna phare Meitei lanmi gi manungdana nongthon baram sing sire landa marjit Ningthou na lakcharabada kasar Ningthou Govina Chandrana jentiada leiriba Jorjit Maharaj ki manakta chatkiduna Meitei Ningthou marjit ka lan soknabiyo Maharaj na leibada matik chaba lam aigi leipakta pijage awata pasu mateng pangjage hairare Kakching Khulengi awalan phamda Manau marjit na awa tengol mamang da lakchakhibado matik chaba laman khumge khaladuna Jorjit na lanjang naba lanmi sem sare mayambung Jorjit na mayang lanmi luchingduna maga lan thengnanabagi sem sare pau tawada marjit pakhale mayambungi michang oiramba miyoi kaya mana hatkhiba kharana mirai pakta tanthokhiba mabu Meitei praja singna sawi khangbanina mayambung Jorjit ubada Meitei khongmi lanmi pumnabak magi michang oikhigadra mapukningda chingnare lan soknadana mayambung Jorjit unadringai chathobana pharagani khaladuna marjit Meitei leibakta thuna hanki marjitna lan soknadana chatkrabada hainakhiba matungina Jorjit Maharaj Govina Chandra gi leibakta nungai na leire Ningthou na su harauduna magi awada pa mateng pangbire asumna matam khara leiraba matungda lalangda leiriba gambir sing so mayamba Jorjit ki manakta laktuna leirare masin manau tanaduna Govina Chandra gi ayamba lam khopchilaga ani suba Ningthou gum kasar leipakta maning makha tamna leire matam masida awaleibaki ahal oiraba Ningthou badau payana leikhidrabada masunu pa bagidauna awaleibaki Ningthou oire nahaoina Ningthou oibana napal karaba bagidauna chaujaning bagi mana singhasan kabagi abhishek tauba numitta awagi makha ponba Ningthou pumnamak barton tauduna kauraga mangonda cheng kathange miyam mamangda makoibu magi makha ponba Ningthou ni lauthokke khaladuna abhishek kidamak mangjaunana thaurang chauna taure marjitna mana leinaba sangai sabada awa Ningthou da taktana mangonda pithokraba kabo tampaktagi singsu u yalaga makha ponba Ningthou mana awa Ningthou gi sangai ga chap manana mathakta sanarupna kuptuna saraga sanagi sanghasan da phamlubagi
Awa Ningthou mamanaba ningthousingi mamangda chaptuna hanglaklavadi matik chaba paukhum piningai leitaduna ikaiba nangani chingnaduna abhisek yaudunaba chithi ama iraga Meitei gi phamnaiba angamba ama awa konungda tharakle Marjitna pirakpa chithi gi waroldi aidi isin inau yeknaba yambanina aigi tungda ningthou khubam munkigadra chingnaduna Maharaj ki abhisek yawba ngamoidore Meitei gi phamnaiba angamba ama thakibasina aigi ihut silhalo matam chabada Maharaj ki nakta lakchage aibu warobigano hajarakpa chithi gi marol ado pabada Awa Ningthou yamna saure mahakna hajaduna mabubok Ningthou gi mapalna Meitei leibak ki Ningthou oiraga napal tawduna mi gi tawbimal masak khangdaba matik chaba laknage khalladuna bandula kauba awa gi general amana lusinglaga awa tengol achauba ama Marjit fanaba Meitei leibak ta tharakle Kristab lising amaga sanipan taramapan Puinugi nini panba nongaijing numitta Meitei leibakta awana landarakpagi pau phangle Maitrabakta pokpa Meitei gi senglaba ina singlida chenba Ningthou macha Marjit mapukningda chingnaba leitana awaga mayoknana lan thingnage khalladuna Meitei khongmi lanmi sem saduna leire Wakchingi mangani panba leibak pokpa numitta Marjit Maharaj na kakchingda awaga chayolama akanba lan thengnabada lanmi masing yamba kusukulai phaba awa tengolga mayoknaba ngamdaduna Meitei tengol kaire tarani thoini panba leibak pokpa numitta Marjit lona kasar leibakta senkhre mabu phaba ngamhodabadagi awa lanmi singna magi khongul lirakpada magi lotpham thibada Meitei macha sing phu chaiduna laklabada leiba ngamdaduna Meitei ayamba Singnung manungda lotuna leinakhi Singnung manungda lotliba Meitei macha mayamdu kauthok-lage khalladuna Meitei leibak ki Ningthou oiba yaba Ningthou macha masu batik chaba kana kana leibage magi marup mapang singga loinana thoraklo Meitei leibak ki Ningthou haplaga aikhoi awa leibak thankrage haina minam chawba awa senapathina leibak sinba thungna pau chele Lamlen hautak ta lotuna leikhiba ibongsi jairamna Ningthou oige khalladuna singnung manungda chaina lotuna leikhraba Meitei macha mayam wana chattuna khomlaga Ningthou oinaba thorakpada launam chawba awa senapathina jairam amadi maga loinarakpa miyamdo pharaga makhut punduna sa san hoibagom phu chaiduna awa leibakta pusinki Marjit phaba ngamhodabagi awa Ningthou gi dandi phangani kibana general bandulana sauduna awa lanmi sing yumlak khulakta changduna Meitei nupi nupa khaktana phu chainaba yathang pirakle awa general gi yathang phanglabada minungsi khangdraba awa lanmi singna leirak khulakta changduna Meitei nupa nupi amatta khaktana phu chaiduna laknabata nattana pharaga makhubakta manada yairina lenglaga sasan singbagum chingduna purakle chatpangamdaba asolana ahallaman singbuna yum manungda hoijellaga thonglon senduna imungda morok sangbai tharaga morok ki maikhuna haduna matomda sijaba sukayane awabu kibadagi uthakta kaduna lotchaba tu khongban loknungda lotuna leijaba nupi macha naha angang singbu pharaga tamthina laknaba mathada konjaba angang mo mullaga nungpakta hayattuna atokpa menungsi khangdaba awagi mehattadu ubada tapakta leiba ngamdaduna arapa chingnung manung umang wamangda matam khara lotuna leiramlaga chaba thakpa phanglaktraduna poknapham lamdam maitrabak thadoklamlaga kaptuna mirei pakta chanakhi Assamgi mafam mayambada koina chattuna tangjafam phaba chaba thakpa waloidaba ahangba chingya tamya lamhang kayada Meitei macha singna khundaduna leinakhi awana Meitei leibak khudum chanduna matam khara leiba sida maringjel mathauna leiraba Meitei jati kauba si Meitei leibak ta thamlaroi matagom laknarakle mamangai
ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯁꯍꯔ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤ ꯄꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯁꯍꯤ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯣꯂꯣꯝꯅ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯕꯤꯔꯦ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯕꯣꯜꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯕꯟꯗꯨꯂꯥ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤ ꯁꯨꯕꯣꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥꯗ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ngasi phauba kaudana ningsingnari awalan mina mara leijadraba misham praja singbo ot naiba mihathina hatpa paudo tabada levene chandragi majai bongo hira chandrana singnung manung umang wamang da choina lotuna leiriba maitai kharadu khomlaga maitai leibak ngak seliba awalan mi sing adu lona hatpa horakle mayoknana awaga lam thengnabadi ngamdabanina mana pungba upal wapal gi mathakta kakhatuna lolaga naitom chatpa awabu uthaktagi khulaina thaduna hatpa asiba awasing adu leibakta phumjenba asina chingba horakle masida awalan mi sing adu naitom chatuna chanaba phau cheng khomba insang na pi thiramba adu pulap haunaraga chatle makoina chatpa mafam khudingda uton watonda maitai lomduna leibra yeng duna chanare pawasi tabada singnung manungda lotliba mathauna leiba maitai sing thoraklaga hira chandragi mateng pangduna awalan mi masing naidana halakle mapanda thoktuna chana thaknaba thiba yadabadagi awalan mi sing adu moirangda kumduna leikhre pawasi tabada hira chandra angom subnat mani akoijam khamba elangbam amu mayengbam syam moirang them labanga makoi tarukna luchinglaga moirangda leiba awagi lanmi chamnga da landaduna awa chani hale awalanmi kaiduna chenakhre hira chandrana awalanmi mayam hatpagi pawasi kasar leibak yaukhiduna Chorjit Maharaj ki sanana kongda hek tabaga Madhuchandra Maharaj ki majai bungo sana yumjau tababu hira chandra gi mateng pangnaba kasaragi tharakle hira chandra yumjau taba masil manauna aron balalongda nong magi leptana hasilakpana awalanmi ayamba siraklabada lemhoriba lanmi sing adu leiba ngamdaduna marai pakta chenakhre awalanmi leitrabada subolsu awada sensinki awagi general bandulana sinaramduna Meitei leibak ngaklamba subolna awada sensinkrabada hira chandra sana yumjau taba machil manauna chahi amamam ningthau oinaraga leipak ngakminna si warepnaki mayam hira chandrana Christapta 1950 kunda chahi ama ningthau oiraga sana yumjau tabana senapati oiduna machil manauna leibak ngaktuna palame hira chandrana ningthau oiba chahi ama pharakpada Maharaj Madhuchandrana konsam chanu panaduna pokpa sana yumjau tabana Meitei leibak ki ningthau oiraga hira chandrana senapati oiduna machil manau pukchel khoijen tinana leipak ngakminnarakle mahakna ningthau oiduna palakpa matam asida kasarda leiriba Chorjit Marjit anina manau gambir singbo Meitei leibakta irang yenglu cho tharakle gambir singna Meitei leibakta hek thunglabaga sana yumjau tabana mapaga pokminnaba mapabung gambir singda kurumduna ningthau khobam sinare Christapta 1958
ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯀꯨꯟꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧ ꯎꯔꯛꯇꯕ, ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯇꯣꯜꯐꯥꯡ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯣꯂꯣꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯒꯤꯗꯧꯅ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯃꯣꯏꯖꯤꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1912 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ 10ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯙꯧꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯦꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1912 ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯧꯇ꯭ꯔꯝ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯚꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯂꯝꯒꯥꯏ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯆꯅꯨ ꯍꯔꯤꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯄꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯖꯗꯨ ꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 1000 ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1912 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 38 ꯁꯨꯕꯗ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯤꯟꯈꯨꯜ ꯂꯥꯏꯈꯨꯟ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯆꯦꯒꯥꯡ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯦꯝ ꯁꯣꯏꯄꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯒ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯡ ꯐꯧ ꯌꯦꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯘꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯩꯇꯩ 153 ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1918 ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯃꯕꯨꯙꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯟꯗ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯖꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯤꯛꯃꯥꯕꯝ ꯆꯅꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯆꯍꯤ 13ꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯥꯘꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1918 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯖꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯖꯣꯔꯖꯤꯠ, ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ, ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ
ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯥꯡꯕꯅ ꯀꯩꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯁꯥꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯂꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯁꯠ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯏꯅꯥꯎ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯇ ꯍꯪꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯈꯨꯠꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯖꯁꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯒꯦ, ꯊꯥꯡꯗ ꯇꯩꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯏꯌꯦꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯥꯝꯒꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯦ ꯋꯥꯁꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯁꯤꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯤꯙꯥꯝ ꯅꯕꯗꯤꯞꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯕ ꯑꯅꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ, ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯅꯊꯧꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯏꯁꯠ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯡꯒ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯅꯤꯡ ꯅꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯕꯗꯤꯞꯇ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯕ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯣꯟ ꯅꯦꯠꯂꯕ ꯂꯤꯟꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯤꯂꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯌꯣꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯟꯊꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯌꯥ ꯈꯥꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯛ ꯈꯥ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯑꯇꯥꯕꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯍꯤ 3 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯗꯤꯞꯇ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯣ,
ngamdaba thoklagana poknafam lamdam imagidamaktani khanduna mayoknaba lanfamda nokna yaibi thawai thadokpiyo nanawsho yambung anigi thogal tawjage madutana lai ningbagi mahi phangane ichillenaw ekhoi ahumna wasaknaraga thawai kubakta haptuna Meitei leibak kase kalhaudrabade ningthou macha pumnamakki mingchat leikha ta khibatanatana Meitei haiba jati asi marai pakta khulling bangamdaduna mirai pakta saidang bachanakhragani awagi makha ponba leibak ama oiduna leihoragani maduna tungda horakpa poirei chadon sudon singna mapa mapu oiba ikhoibu thina ngamna horagani maram asina yambung anina amuktang hanna tare tara thokna khanbi kho Manau Gambhir Singh achumba wado tabada Chaurjit Marjit anido makha taba ngamdana maru luktuna leiki numit adugi khanabado phol taba ngamdana adumak loisile Gambhir Singh di chaba thakpa changkhidre wakhalna ahing tumba yakhidre maga mabukchel khojen naba matik mathauna leiba Meitei macha kana gumbaga michang moiraga thawai kubakta haptuna lan thengnaraga Meitei leibak awa tanthokpa ngamnaba pangal thongna pibiyo haina Sri Govindabu thamoi nungda chetna konduna leikre asumna matam khara hokhrabagi tungda nongma Narsingana kasargi lengondabi pat isitpada iwai panda Gambhir Singh unaduna wari sanare Narsingana Ngobram Saina pokpa Bhadra Singh machanupane Gambhir Singh na Bhaigachandrana kumbong mayum chanu panaduna pokpa machanupane mapu pokminnaba pamhaibagi masunupa ngakta oiramlabada makhoi animak thawai nungaire makhoi ani nungsinana lengonare Gambhir Singh na tha taruk Meitei leibakta ningthou oiduna palingeida Meitei leibakta thokpa khudong thiba awana kaya nangkhiba awana ot naibada misam prajana wakhiba pumnamak adu liduna tabada Narsingha thamoi sokna nungai khide karam tawna yeknaba awabu irei paktagi tanthokuna Meitei leima imagi khomlang laman singba ngamgadage khalakle Manau Narsingha gi mama ningba mabuksel mathawna maringjel leiba wangang do tabada maga michang moiraga Meitei leibak awa tanthokpa ngamgani bapukningda thajaraduna Gambhir Singh mathwai nungaire isitpada phaba nga adu thongduna chaminnaraga Gambhir Singh Narsingh machin manau anina Meitei leibak awa tanthokpada mai leinaganu se ngamle Meitei pokpi ima bukan se ngamdaba thokle imagi damaktani ninghannadana yaibi thawai thadoksi haina thang chiktuna numit aduda wasaknare nongalaga Meitei leibak chelakpa kasargi mafam pumnamakta leikhraba Meitei macha sing khomgatnaba machin manauna Jaribon Borkhola Lakhimpur na chingba mafamda koina chattuna miyamga unaduna Meitei leibak landaraga awa tanthoknaba wari saba horakle mathwai shoklaba Meitei macha singso makhoi anina haibadu yaningle matam asida kasargi lamda awagi mapangan sandoraklabadi kasardana tana silet pomba makhoi gi lam oikiba yai chingnabadagi Bharat ki Governor General gi pautak matungina kasargi ningthou Govinda Chandra si British na ngak senba ningthou ni haina awa ningthou bagi dauda khanghalame British ki wafam adu yaningdaduna Meitei leibak tanatana kasar pomba magi makhada thamge khaliba awa ningthouna kasar ningthou Govinda Chandra bo kasargi singhasan-dagi lauthoknaba hotnariba Chaurjit Marjit Gambhir Singh ningthou macha ahumbo pharunaba awagi lanmi luchingbada yathang pirakle ningthougi akanba yathang matungina awa lanmi singna Krisapta 1914 gi anganba sarukta Maikai ahumdagi kasar tamna lan fuzelakle awa lanmina tilai chingdol kasargi tutpabalida lanban saduna leire pau tabada Governor General na Krisapta 1914 gi Mars kitang mangada awagi mathakta landanaba hukum pirakle
भारत की नोंपोक ngमखै अरोइबदा लैबा मैतै लेबाकता अवाना खुंदादुना लैख्रबदे तुंगदा अकाइबा ओइरक्कदबा मरमना अवा अमदी कसार लमगी मरक्ता लैरिबा मैतै लेबाकपो मनिंग मखा तमना निंगथौ पालहन्नबगिदमक गंभीर सिंहबु कौरगा अवाबु मरु फंगना नमथनबा ब्रिटिश सरकार गा पुन्ना अवागी मथक्ता लांदामिनसी वारेपनरे कसार निंगथौ गोविंद चंद्र दसो मखोइना ngak semduna thamgani khangale wafam asi anaraduna kasar da leiba Meitei Ningthou macha pumnamakta pencil pibagi wafam su yanaduna Maharaj Sarjetpo tha da lupa chama pencil piduna navadip ta leihanki Meitei leibaktagi lan chalaktuna kasar da leiba Meitei macha sing amadi kasar gi sifai kharaga British officer yauna sifai chongana semba Manipur lebi kauba sifai paltan amaling katlaga lan gilalong kusukulai nongmai kapana chingba tambire Lieutenant Colonel Rauna mahakilanmi puraga tut padalida leiba awalanmi gi mathak talanda bada maithi raduna jatra purda handoktuna leiki British na awabu kasar gi ngamkhai dagi tanthokpa ngamdrabada Gambir Singh Narsing Masil Manauna British ki mateng lauraga Manipur levi amasung British ki sifai pulaga tengol ani semle tengol amana Narsingana lusinglaga Badarpur dagi khulak phawdoktuna barak khongnungda laklaga Sineswar mandir dagi tilain lanban tamna sangsillaga awaga lan thengnare atopa tengol amaduna Gambir Singh na lusinglaga dut fatalida sariba awagi tengol thugaiduna awa tanthokre lanpham masida awana pharuraba saheb amabu awagi khuttagi mullaga puraklabada saheb singna Gambir Singh Narsing machin manau thagatpada nattana towimal khangba uttuna ikai khumnakhi kasar gi lanphamda maithiba phangduna chelaklaba awagi senapati atongunna Meitei Ningthou raghap kaloinana Kristapta lising amaga sanipan kunmari waksingi nini panbayum sa kaisa numita awa leibakta satki awalan mi chamngadi Meitei leibak ngak na bathanamki Raghap Singh na Meitei leibak thadoktuna awa leibakta thungkhibaga ngobram saina moirang them chanu ponglen khombi panaduna pokpa majai bungo sahi humbudra mathoi suraba Bhadra Singh khababu awa Ningthou bagidauna Meitei Ningthou haplaga tharaktuna Kristapta lising amaga chanipan kunmari sajibogi kunmari ni panba Ningthou kaba numitta Meitei leibak Ningthou oihalame mahakna Ningthou oiraba matam masida kasarda lanjenaduna leiba Gambir Singh Narsing machin manauna kasarda khundariba Meitei macha sing khomduna British na khulai piraga lingkhatpa Manipur levi kauba Meitei lanmiga Lieutenant Pemberton amasung maga loinarakpa British sifai sing puraga Meitei leibaktagi awalanmi tanthoknaba kasar thadoklami nong kanna subana chinglambida khudong thiba kaya nanglabaso ninghannaba tawdana awa ana kaya khangduna chinglon lanthoklaga Kristapta lising amaga chanipan kunmanga ingagi kunmarini panba irai numitta maklang yorakle Gambir Singh Narsing masil manauna British ki mateng lauraga lani khusukulai nongmaina chingba paiba sifai mayam galoinana Meitei leibaktagi awa tanthokna balandarakle pau tabada mafam maduda punna leiminnariba awalanmi adu chaithoknaduna Kameng Andro Nambol amasung Punal chingna chingbada lanban saduna leikhi Nambolda lanban saduna leiriba awagi lanmi tengoldo Narsingana luchingba Meitei lanmina Kurai lakpa palda lanban saraga lanthengnabada awalanmi masing thingamdana sirabada lanban thadoktuna chenkhi Kamengda saba lanbanda leiba awa tengol achauba amadi Punal chingda saba awa tengol animak lanong khangna lanthengnaba mathauna leiraba Gambir Singh na sagol tongduna lanthengnabada mayoknaba ngamdaduna awalanmi mayam adu marai pak awatana chenkhi lanpham manida awalanmi na maithiduna chenkrabada chahi amatangi Meitei leibakta Ningthou oiriba ahal loiraba Bhadra Singh khaba mayoknana lan thengnaba ngamdaduna awa leibakta chenkhi Bhadra Singh khabana landa maithiduna
ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1915 ꯏꯉꯥꯒꯤ 16ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 38 ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯕꯗ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟꯠ ꯄꯦꯝꯕꯔꯇꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ, ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯟꯠ, ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟꯠ ꯄꯦꯝꯕꯔꯇꯟ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯃꯨꯗ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯄꯥꯜꯇꯟ 4ꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯊꯥꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯇꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯝꯕꯗ ꯂꯥꯟꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 600ꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯐꯥ 200ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯕ ꯁꯝꯖꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯏꯃꯥꯎꯂꯥ, ꯀꯂꯦꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯌꯣꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 30 ꯐꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ, ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ, ꯐꯤꯔꯣꯜ, ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ, ꯅꯔꯁꯤꯡꯍ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯨꯃꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯂꯦꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯏꯔꯦ, ꯁꯝꯖꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯅ ꯑꯋꯥ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯌꯨꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯁꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯆꯥꯝꯂꯒ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ, ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1913 ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯡ 14ꯗ ꯌꯥꯅꯆꯦ ꯁꯟꯙꯤ ꯇꯧꯅꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯋꯥꯅ ꯀꯁꯥꯔ, ꯖꯟꯇꯤꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯅꯆꯦꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1913 ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ 10ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯥꯏꯕꯗ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯖꯌꯕꯤꯔ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ,
Narasingana senapati oiduna machin manau ahumna pukchel khojen tinana palakpa matam masida awalanda chingnung manungda lotuna leiruba mirai pakta lanjeluba Meitei macha pumnamak thoraktuna Meitei leibak mara tapna ingna panba horakle. Gambir Singha Narasingha machin manaugi pambom pangalna awang lomda thibo mai nongchup lomda jiri nongpok lomda kabo tampak phauduna ningthi khongban phauba Meitei gi lam oiki. Awang lam khai Kohimada Meitei gi lam ni khangnaba Maharaj Gambir Singhi khongul hakna nung yung lamai. Awagi landa sahi taret khuntak tuna mi kaya marom hat khiba kharana awana phaduna pukhraga awada khundaduna leikhiba lanjen bakangbu kharana kasargi tongan tongan ba lamsing Silet Tripura Assam tampak amasung Dhaka phauna chen khiduna mafamduda khundaduna leikhiba matam maduda Meitei leibakta nupagi masing asi Lishing ahumdagi panghen helamde. Adubo Gambir Ningthou oiduna leipak mara tapna palak laba matamda mirai bakta lanjelu ba miyoi kaya laktuna Meitei leibakta nauna khunda leitanaki. Maharaj ki lamjing makhada Jobras amadi senapati na kanna hotnabadagi matam kuina lepluraba lau singu amadi sunombagi thabak amuk hanjilaktuna wana chara henduna leiramba mi sing setpa saba maning thungba ngamlakle. Maudau singge haktaktagi mirai baksa Brahman sing laktuna Meitei leibakta khundaba haukhibadu Gambir Singhi matamda amuk hanna hena khundaba haurakle. Salangi mawong yengduna matam khara Bisnupurda konung oiduna palamlaga Kristapta 1948 meragi tarani panba nongmaijing numitta Maudau Vegasandrana konung oina palamba lang thabalda konung hongduna panba hauki. Sahi adugi hiyangai thada Bisnupurdagi lang thaban yauba lambigi nak anida lafu chu yungduna dhup thaumai thaduna miyamna lambi mataida pareng sana makutta lei paiduna athen podyamga loinana ayuktagi Sri Govinda lengak pangaiduna leinaki. Angauba fisengna maikei mari khazilaba leikhan suna leitengba leigi dolaida Sri Govinda lengkhatle. Dolaigi akoibada dhup chamarna thaugal tauraga Hari Sankriton sakpaga loinana palana mang thaduna tungda Bhakta Vaishnav mayamga loinana lengakpa Sri Govindagi darshan phangbada tilliba miyamado mathwai nungairaduna makutta pairiba layamdo dolai thakta sairaduna miyamna thaugal tauraga sandhya matungda langthabangi mandirda lengsille. Dhup aarti katuna Sri Govindagi nirmal phanglabada miyamdo harauna mayum mayumda hanaki. Nongalaga leishang hidenda pana marigi hiroi singbo hiyang tanahanduna Ningthou Maharani angam mathau pumnamak hiyang kumai yengduna nungai minaki. Kristapta 1950 Ingelgi taramangani panba leibak pokpa numitta langmai themsanu Tulasi Priya Maharani nongaki. Sahidugi langban nipani panba irai numitta Maisnam sanu apan binaha kumudinibo Maharani hapki. Matam khara leiraga Captain Pemberton alusingba saheb ahum laklaga langthabal konungda matam khara leirami. Nongma saheb ahum aduna Gambir Singh Maharajta saun sabu amagilam bangalo sanabani rabada Maharajna konthaujam yumpham haujikna governor leiriba mafam asida piki. Marau chauba lausing chauba sahebna saun sabu adu yamna kupna yatlaga maduna tingthoktuna onbada phangbalam bangalo saraga saheb singna leiki. Khasi lal hauda British na tengbang biu hajaraklabada Gambir Singhna saheb ki mateng pangduna Khasi Ningthou maithiba pibadagi Gambir Singhbo Khasi ngamba mingthol piki. Angami naga singna British ki mathakta awaba piba horaklabada
Gambir Singhna Meitei Lanmi puraga Kohimagi Mayada Leba Angami Naga Singh Bunam Thaki. Gambir Singhna Sri Govinda Seva Chali. Mana Ibungo Narsinghana Sri Vrindavan Chandra Seva Chali. Kumbong Devakisor Panji Sanglakpa Lema Pokpam Tancho Pemanda Makoi Ahumda Gari Pungjaga Manana Tanyai Pungja Kaidana Yainava Sanaya Thang Piravada Ahumna Matam Chana Yaiduna Praja Miyamda Matam Kangali Ningthauna Brahman Namada Phajaraba Kanga Anikak Chauna Vayokhale Kanga Aduna Mapung Paraktuna Phajarabada Nongma Brahman Naduna Ningthauda Kanga Ama Sire Pau Hangale Luna Chana Thamjaba Kanga Du Sibagi Pau Tabada Sauman Kiduna Ningthauna Matho Kangdraba Brahman Naduda Nahak Asiba Kanga Si Charaga Zat Olo Sanaya Thang Pirak Labada Ikai Badagi Brahman Nadu Zat Taki Maril Fava Mathona Laivada Natana Haina Kibawa Hongdava Ning Kibada Pukning Lepa Ningthauni Haina Sahib Singhna Maharaj Gambir Singh Matik Magun Thagatuna Irami Asumna Sahib Singhna Mabu Thagatpagi Pao Sitabada Maharaj Ki Pukningda Napal Karaktuna Meitei Ningthou Sakna Kanglagi Men Tongge Mapukningda Leple Resapta Lisinga Magasanipan Kuntra Mathoi Ingagi Kunmarini Panba Ningthou Kabanamitta Singhi Ningthou Kulak Pasing Meitei Salai Ningthou Sing Lebaki Angam Mathou Pamnaiba Sing Pumnamak Kauraga Makoigi Mamangda Maharaj Gambir Singhna Singdren Nongdren Khomba Minglen Lauduna Haunabi Matungina Ningthou Sakna Kanglagi Men Tongle Maisnam Ningol Kumudini Maharani na Thogan Taure Makui Bungo Maisnam Gaurasyambu Luang Ningthou Haple Walak Pasahi Kristapta Lisinga Magasanipan Kutrani Thoi Hiangai Gitara Humdoini Pan Balebak Pokpanamitta Kumudini Maharani na Mazai Bungo Ama Pangzari Mapok Mai Pava Maraibak Thambal Saduna Bharat Sinbathum na Maming Chatlagadaba Mazai Bungo Gi Matik Magun Chanana Kumbong Devakisor Panji Sanglakpada Chandrakirti Maming Thole Sahi Eduda Jagannath Khetradagi Lakpa Panda Brahman Amana Haibok Chingdagi Hino Yanduna Sri Jagannath Devagi Murti Sahallaga Ingen Ginong Mapanbada Jivanyas Tauraga Nini Panbada Kang Chingba Hongdokki Matam Masida Bharat ki Wayal Supli Pairiba Kolkata da Laiba Governor General Oriba Lord William Bentinckta Awa Ningthauna Awa Leibaki Lau Singuna Balam Marang Kaidre Meitei Gilam Oriba Kabo Tampakasi Awada Pibinaba Haijarakpado British Amadi Awa Ningthou Anigi Chanaba Nungsinaba Mari Adu Kahan Ningdabadagi Major Grant Amasung Captain Pemberton Sahib Anina British Sarkar Gi Apamado Maharaj Gambir Singhda Haijanaba Tharaklami Makoi Anina Gambir Singh Maharashta Tung Koina Marup Oibagi Wafam Uttuna Kabo Tampakasi Pithokibana Meitei Levaki Tungda Yai Pavatanatana Awana Lamgi Mikaduna Tattana Landarakpadu Pharagani Amadi British Ka Maharashka Tung Koina Marup Mapang Oibagi Nungsinabasu Hengatkani Hairami Awa Ningthauna Maharashta Tha Taruk Ki Oina Thada Lupa Konseng Chamnga Khitri Puron Oina Kabo Tampak Mangkhibagi Pigani Karigomba Makoina Pamlaktaduna Amuk Maharashna Lamdo Hanjin Mathoklabasu Makoina Piriba Senpham Asi Amuk Halloidavani Haina British Sarkar Gi Warep Adu Tabada Maharaj Gyan Mangduna Ngaihak Maru Luktuna Tare Tara Thokna Wakhal Tauraga Governor General Gi Hukum Gi Mayokta Thabak Chathabangam Dabagi Nungai Taba Wakhalna Maharaj Gambir Singh Thamoi Gi Laina Oiki Krisapta Lisinga Magasanipan Kuntra Mari Poinu Gi Tara Marini Pan Bayum Sakaisan Numitta Awada Kabo Tampak Pibagi Yana Che Sandhi Ado Awa Amadi Meitei Lebak Anina Sandhi Taunare Gambir Singh Maharaj na Sahi Tauraba Yana Che Ado Major Grant Amasung Captain Pemberton na Awa Ningthou da Piki Asumna Awa Nungai Kaya Sagonnaba Miyoibagi Punsinina Nongma Nongma Hokiduna Mazai Bungo Chandrakirti Sahi Ani Pharakle
Makok mai phaba magun leiba mazai bungona sahi ani mapung pharakpada Maharaj ki achouba lanpham amalei punsi nungsang naba lai ningbiu haikhiba panji sanglakpagi wado Maharaj Gambhir Singh gi mabuk ningda ningsinglakle Maudhau pakhang baharauraga punsi nungsang naba thongni jage khaladuna leibaki maichou pebra pandit kauraga tanaduna poinugi taramapani panba ningthou kaba numitta pakhang baharaure Maharani na chingba konungi lei masija amadi angam mathau sing ibe masing haraubada saruk yaduna jagoi sare isai sakle asumna Maudhau pakhang baharauba loiraba phaubada Maharaj ki pukning khoida leita dabana chai chafam khangdre tummi tumpham khangdre Maudhau pakhang babu chenglo sakyeng nana khurumlaga punsi nungsang naba borni ge lepladuna Pebra Pandit kauraga tanare Pebra Pandit na haukiba thodok kaya liduna nabudauga chenglo sakyeng naba tauhaide hangat pabo Maharaj na mayadravada Pebra Pandit to Ningthou gi yathang hitok pangamdaduna nungjeng pukrida khayom laktuna haunabi kaidana tinson laison kaya soladuna irat thongneirakle Maharaj na nungjeng pukri gi mapanda kuru khudak kunduna Maudhau unagadabagi ngairakpado numit yungba matamda laije iyaida khubi muk chawba sana hingba machuna leitengba mamaibu mayana chikpa Maudhau pakhangba ubada khanghodana Maharaj ke hakchang sinba thungna tu chumkhibana Maudhau bu lapna khurumjare Maudhau ga chenglo sakyeng nabada kibana thamoida tujunglaba Maharaj Gambhir Singh ado punsi nungsang naba borni ge khalamba wakhal losing pumnamak kudak tamangkre mikup kharadang masak kutlam naga Maudhau pakhang badi thopkre sangai de sangsilaga ngahaktang pothage honabada yadre mamitta Maudhau gi saktam aduta oduna leire sagani thakani kauraba pothafam khangdraba ningthoudo anabaga pangkhak oire Pebra Pandit kauduna hangbada laiga miga mayok naba yaba matam nattabanina Maudhau gi ningsa sorna ining thouda tenbanduna hakchang ingbani punsi mami samlaklaba leirang mawak chamlakpasi koknaba kufada changlaga Maudhau pakhang babu thamoi chetna ningduna punsi nibiu hangalakle langthawal singgi lokchapta leinungda chekna chekchinna chanba kufa ma semlaga mazai bungo chandra kritina sahini mapung phagadaba numit taret ni walingaida Maharaj Gambhir Singh do kufada changduna laining bahokre kufa ge koibada sifai singna makutta khulai paiduna ayuk nungthil numidang thaktana chekchinna Maharaj bungak senduna leikre kufa gi thong manakta Manawi bungo Narsingha Senapatina makutta thangsang pairaga yeknaba changba ngamdanaba mikupna hum senaduna mayam mungi thaugal taukre Maharaj na chara henduna kufa manungda lai ninglakpana taretni sugadaba numit yungba matam asidang lanthokrabadi mazai bungo gi sahi ahum changlakpagi pungpham yaure Maharaj ki dasa koklagani khanaraduna kufa gi koibada Brahman singna mana khangba haiba puja kaya kalakle lebaki amaiba pandit singsu akhangbagi minglen sonduna irat thongniduna Maharaj ki mangol nirakle mina ningbana ma laina tambana ma nongdambagi nongdam kholbo kakpayade khanghange matagom numit yunggadaba pungkhai amarom walingaida Maharaj ki pukningda Maudhau pakhangbabu uningbana langtak naraktuna Nungjeng pukri gi yaida mamaibu mayana chikpa mana ukhiba Maudhau pakhang-bagi murti adu ningsing laktuna khudom bina laimai de yekle laimai de yekliba Maudhau gi murti adu pukning changna midyeng tabada khanghodana Maudhau gi murti adu thangai sengba pakhang-ba olaktuna mamaibu mayana chiklambadu thadoklaga songkhalaktuna Maharaj ki marai bakta chiklamlaga laimai da murti oina amuk hanjankhe Maudhau gi sekheng phanglabada Maharaj na manau Narsingha da iyambagi ibungo Senapati iyambadi ibudhau na chaibire haina laurakle mayamung gi wado tabada Narsingha kufa manungda changlaklaga mayamung bo konduna sana sangai da pusenduna laikan narakle
Pau asi tabada lebaki amaiba pandit sing akhang ahei pumnamak sana kunungda chinkhalakuna mana khangba heiba hidak langthak thaduna irat thongniduna Maharaj pulaikannabada pakhang-bagi hudu chamba ngamdre Ningthougi analayong tabada leibaki angam mathau phamnaiba sing praja miyamna sana kunung thankhre ayuk nungthil nomidang khaktana laikannarabasu huna hakchang sinba thunglaklabada Maharaj ki mamit adu yengna mamsilakle misak misa khangba warakle Devi Kishore sanglakpa amadi pebra pandit anina haikiba aroiba yahip tangadaba matam yausilakle khangladuna Manau Narasingha Senapati amadi mazai bungo Chandrakriti anibu manakta kausillaga phamalle Yambagi bungo Senapati Ibudhaugi huna hakchang asi sinba thunglakpana inaugi nungsiraba maithong adu yambadi mit asina mayek sengna uba phanglaktre Ibudhau singgi haktaktagi chanarakpa matungina Ningthauna pokpa machanupa ahanna mapagi mahut mareng sinduna Ningthau waifam thoklabasu Chandrakriti asinadi sahi ani mapung phabada ngairibanina leipaki Ningthau waiba yaroi Jaibir Jobarasna Ningthau waibada Ningthau waiba yaba mayamung chorjit na pokpa Tribhuvan Singh mayamung marjit na pokpa Mohindro Singh leibana Ningthau khubam munaba Ningthau sembagi landa sahi taret kontaktuna awagi makut chanduna leiruba awa ana nangkiba lebak asigi miyamna amuk hanna lan nangduna kangkhong chairabadi Ningthau machai khoibu thina ngangnabado amadi miyamna wabado yamna pamdre inaugi pukchel chauba lepak ngak senbada hei singba natik na thongna yamna munna khangi adugi sumathakta nahak punungsiba miyamna nahakki michangda lepkadabanina singtang yeknaba singbo nahakna irai laina lakshin mangamgane aduna yamana hinglingaida inaubu Meitei leibaki Ningthau haplamlage inauna Ningthau wairaga matam kuina wazaraklaba leibak miyamgi awa ana leitalaira kokhallo mayambung gambir singgi wado tabada Narsingha pirang sintharaduna kaptuna khumlei Yamungna takpiribadu nanaubu nungsibadagi takpibane nanaugi pukningda khanjabadi Yamungna pokpiba Chandrakritibu Ningthau haplaga nanauna senapati oiduna leipak manung amadi mapalgi yeknaba singbu namtaraga leipak mara tapna panaba hotnajage Chandrakritina mapangal chauraktuna matik mapa charaba matamda nanaudi Vrindavanda punsi chuppalai ningduna leijaruge manaugi wado tabada Gambir Singh thamoida peladuna mamitta pirang sintharaga makut tingthoktuna manaubu nungsina nanbire inawi bungogi nakta leiriba angang asi kanana pokpano hanglakle mayambungi wado tabada Narsingha mayambagi mamit ado huna thumattuna tasengna udramale khanduna yambungna pokpana jaibungo Chandrakritini khumlei Manau Narsingha gi wado tabada Gambir Singh pukningda nungnangbaga loinana ihurakpa pirangna milu napom ani thumna sinthaduna manaubu chingna yenglaga ihambagi bungo nungsiba yambana hangliba wahang ase munna wakhal tawraga khomo inaugi nakta phamliba ngang ase kanagi masano amukasu hanglakle mayambungna hanna hangakpa wado tabane miluda tattana sintharakliba pirang adu ubane Narsingha mapukningda tare tara thokna khallaga wakhangi langjin pangladuna mazai bungo Chandrakriti bo pamlaga marai bakta hanna chuptuna yambungi bungo nungsiba nanauna pamliba ngang ase kanagi sumacha natte Narsingha aina pokchaba Chandrakriti kauba ichanupane masi haina Narsingha khang mangamdana
ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯝꯚꯤꯔꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯟꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯂꯨꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯕꯨ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1914 ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 94 ꯁꯨꯔꯕ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯔꯐꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯃꯊꯛ ꯇꯥꯡꯖꯦꯡ ꯄꯥꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡꯖꯦꯡ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ